English language commentary is available now for this JD Welsh Cup 4th round match between Cardiff Met and Caernarfon. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly, at Griw Sgorio. Jasper Payne, cyfle I dderbyn y bêl yn ôl o'r ddiwth Jones. Jasper Payne, Payne eto! A mae Payne yn sgorio! A mae Met yn gyfartal! Am 5 munud yn weddill ar y cloc. Saudi yn ddwfwn mewn, a Penny yn mewn gan Chap! A maen nhw wedi ennill y gêm! A maen nhw'n mynd i guro'r deilied! A maen nhw'n mynd i guro y Seintiau Newydd! A mae'r eil dro mewn 2 gêm! Mae'n dymor y cup set, y canlyniadau annisgwyl ac yn sgil hynny, mae yna glybiau sydd erioed wedi codi'r hen gwpan enwog yma yn gweld cyfle mawr I newid hynny gan gynnwys y ddau sy'n cwrdd heno, Met Caerdydd yn cwrdd â Chaernarfon, noswaith ddau chi, pêl droed byw ar S4C. Mae'n hyfryd cael bod yma. Gwenan Harris sy'n cael y cwmni fi, noswaith dda, Gwenan. Mae'r gystadleuaeth yma'n gwbl agored. Seintiau Newydd allan, mae'r 3 ucha allan erbyn hyn, pen y bont I colli pnawn yma. Mae'r ddau yma, siŵr o fod yn meddwl, dyma'i cyfle mawr nhw. Yn sicr, a dyna pam ni'n caru'r cwpan, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Fel wedi, 3 uchaf allan, mae rei nawr gyda cyfle wirioneddol, nid yn amlwg I ennill dros heno, ond I fynd ymlaen ac I codi'r cwpan am y tro gyntaf. 2 o glybiau'r Gynghrair Cymru wrth gwrs, maen nhw'n cael tymorau da am hynny, ond pwy yw'r ffefrynnau fydde ti'n dweud heno? Met Caerdydd I fi, jyst yn meddwl am y rediad maen nhw arno, heb colli mewn 11, tro diwetha curo nhw Caernarfon heb ildio hefyd, a fi jyst yn teimlo fel bod nhw ar rediad bach yn well, hyder wedi codi pan ti ar rediad gyda momentum fel hwnna hefyd. A mae'n ddifur, chi'n siarad o'r cefnogwyr, mae cefnogwyr pawb yn feddwl, maen nhw'n llygadu Cwpan Cymru ar un o bryd. Ie, yn sicr, ond hefyd, mae pawb yn joio'r cwpan achos ti yn gallu anghofio am y gynghrair, a mae yna bach llai o bwysau mewn ffordd hefyd. So fydd yn cyfle i'r ddau tîm, ond I fi Met yw'r ffefrynnau. Dyna ni, Gwenan. Diolch yn fawr iawn am y tro. Dyma lle ni arni, rownd yr wyth ola sydd nesaf. Ni'n gwybod pwy yw'r 6 o'r clybiau sydd drwodd yn barod. Dyma nhw, pen y bont allan, llongyfarchiadau'r Flint yn eich gicio'r smotyn. Y Bari drwodd, Bai Colwyn, dyna clybiau uwch Gynghrair Cymru. Enwau mawr o oes arall yno, Bangor 1876 o'r drydedd hain wedi ennill pnawn mae'r ffil mewn na, a Ceired Trelai, 1 gêm arall ar ôl hefyd. Felly dyna ni, wrth I ni weld y ddau dîm yn canu allan i'r cae, 12 cwsg tan dolyg, 120 cwsg tan rownd arfynol Cwpan Cymru. Ni ddim yn cyfrin nosweithio a fi nawr wneud. Wrth I ni fynd draw at ein tîmau sylwebu felly. Sylwebaeth yn Saesneg, English language commentary is available as usual with Sgorio ac yn aros amdano ni. Mae cynghrair Canolcai Cymru, Owain Tudur-Jones a Nick Parry. Dylan, diolch, noswaith dda bawb. 2 dîm sy'n erioed wedi cwrdd mewn gêm cwpan. 2 dîm sy'n erioed wedi cyrraedd rownd derfynol y gystadleuaeth yma. 2 dîm sy'n gwybod bod y cyfle yma yn sgil yr holl ganlyniadau annisgwyl sydd wedi bod y tymor yma. 1 tîm ar rediad campus. Met Caerdydd wedi colli dim ond 1 o'i 11 ola. 1 tîm ar rediad gwael wedi ennill 1 o'i 6 ola. Ond mae'n gêm gwpan, mae popeth yn bosib. Yn hi Met Caerdydd, mae Mwandwe a Reynolds di dechrau bob gêm y tymor yma. Fe sgoriodd Adam Rosgloi hanner canfed gol yn uwch Gynghrair Cymru yn erbyn Caernarfon. Ond mae Caernarfon yr ymwelwyr dîm cry, tîm ymosodol, a Darren Thomas yn gapten ar y tîm hwnnw. Wel, pan dwi'n sbio ar siap Met Caerdydd a tîm Met Caerdydd, mae'r cyfuniad jyst y cydbwysedd o'r dibrofiad a'r profiadol. Ac y boes profiadol dwi'n sbio ar sydd angen perfformio rwan, os maen nhw'n mynd I fi symud ymlaen y gystadleuaeth. Elliot Evans, wrth gwrs, Adam Rostro, ac yn sicr Mwandwe ar yr ochr chwith, mae o'n berig bywyd tymor yma.
A da ni'n sbio'r Caernarfon wedyn, amddiffyn cadarn, os dyma'r tîm, pedwar yn y cefn, mor gry, mor gorfforol yn barod am unrhyw her gan y tîm cartra, ond wedyn yn y llinell ymosodol. Peli hir yn opsiwn tuag at Adam Davies, a wedyn Bradley, Thomas a Locke. Mae'n bwysig bod nhw'n mynd mor agos a sy'n bosib at yr ymosodwr. Be ydy'r geiriau o drafod ola dybed yn ei crysau anghyfarwydd, ond mewn sefyllfa gyfarwydd iawn. Wel, Conor Roberts, dyn sy'n mor brofiadol yn y gol, di ennill y gystadleuaeth 4 gwaith. Ella bod y ffefrynnau allan, ella bod y tîm sydd ar y brig yn y gynghrair allan, ond mae'r dyn yma mynd i fod reit yn ei chanol i. Os mae Caernarfon yn mynd i cael ei dwylo, a dwylo hwn ar y gystadleuaeth, fi rhaid iddo berfformio, a sbiwch yn y tîm arall, y cofi. Ryan Reynolds yn ganol cae Met Caerdydd. Mae wastad yn chwarae'n dda yn erbyn Caernarfon. Mae wedi sgorio lot o goliau yn erbyn nhw 6 dros y blynyddoedd. Fi Conor Roberts yn gorfod gwylio allan am yr ergydion o bell. Y dyfarnwr o'r Wyddgrig, John Andrew Jones, yn 10 ar 20 mlwydd oed. Ac gêm ola'r dydd. A gymaint yn y fantol. A dwi'n yn siŵr be oedd y syniad yna. Wel, na ddeitha chdi beth yw'r syniad yna, Nick. Mae'n digwydd yn eitha aml dyddi yma i dîm gael siap nonsens llwyr. Os ti'n methu cadw chydig bach o feddiant o'r gig cynta, wel, come on, da chi'n mynd i fod yma? Ryan Jenkins yn amlwg di cyfarwyddo'i chwaraewyr i wneud felly, ac am rediad mae dîm o yn ei fwynhau ar hyn o bryd. Gwennan Harris yn ei gwynt yn ei dwrn, wedi dringo'r grisiau, ac efo ni, nos o dda Gwennan? Nos o dda. A da chi di'n rhoi'ch pen ar y bloc ac yn rhagweld buddigoliaeth i'r Met. Wel, meddwl taw y ffefro yna i ydyn nhw, ty beth. Jyst o ran o rediad fel wedi maen nhw arno. A mae hwnna wedyn yn rhoi momentum a mae hyder wedi codi yn syth. A os fi'n onest o ran gwylio'r cynhesiad hefyd, oedd llawer fwy o dwyster yn cynhesiad Met i gymharu gyda Caernarfon. Ond waith ni fod yn onest, dim di Gwennan, ni'n isio teithio yn y rownd nesaf i'r gogledd na chdi. Wedys ti yna, nid fi. Y Met i weld yn dechrau ar y droed flaen. Mwan Dwy. Mae hwnna'n beryglus, mae'r rhydd. Mae Paulo Mendes yn ei chlirio hi, chwilio am Bradley, dim yn cyrraedd. Cyfle arall am ergyd. Ac hwnna gan Reynolds yn mynd heibio'r postyn. Ond os di cychwyn pwrpasol yn golygu rhywbeth, wel, fel na mae'r Met i gwneud. Ie, dyna pan o'n i'n tan ni'n ellu pwysigrwydd y dyn yma ar ddechrau'r gêm ydy'r ergydion o bell. Fydd rheolwr Caernarfon wrth gwrs, Rich yn gwybod yn union am y peryg yna, ond ti'n iawn, Nick. Met Caerdydd y gig cynta yna, yn cicio'r bel oddi ar dir y chwarae. Wedyn, maen nhw wedi setlo fewn yn y munud a cynnar yma. Y ddau dîm yn colli gwasanaeth chwaraewyr pwysig. Matty Jones di cael ei anafu i'r ymwelwyr. Ond mae Chubb sgoriodd y gol gyntaf yn erbyn y Seintiau Newydd yn yr rownd ddiwetha yn golled fawr i dîm y Met. Smith. Sears. Llithriad. O, fydd a garden felen gynnar fanne dybiau i. Gwn i weld, ie, diolch yn mynd i ddeud mae'n gynnar yn y gêm. Oedd yn heiddi honna. Wel, Sears mor brofiadol yn dydi. Ac yn chwarae fel arfer, a dyn ni jyst yn gweld Cey Cosan i ddechrau, Tony Cris, Heiddi'r Cerdyn Melyn. Mi fydd o'n gwybod, yn y canol yr amddiffyn mae o'n arfer chwarae, ac yn fwy cyffyrddus. Felly fel cefnwr de yn erbyn cyflymder Mwan Dwy, mae rhaid iddo fo chwarae'r gêm berffaith o hyn ymlaen rwan. Ie. Dyna oedd un o'r pynciau trafod cyn y gêm. Oedd fel y bydde Mwan Dwy yn ffansio'i hun yn erbyn Sears yn ei sefyllfa chydig bach yn anghyfarwydd. Reynolds i gymryd y geg, mae'r golwr yn meddwl am ddod. Mae pawb yn meddwl am ddod a neb yn y diwedd yn mynd amdani. Dwi'n beth, mae'n pêl weddol dda. Falle ddim cweit at y postyn bellach, ond mae'n rhoi rhyw fath o sylfaen i'r chwaraewyr i mosod. Just falle diffyg dealltwriaeth, diffyg amseriad mwy nag unrhyw beth gan y chwaraewyr Met pan wnaethon nhw gosod lan i amseru rediad at y postyn bellach. Felly dim lot o cyflymder ar y croesiad, ond wedyn ti yn y safle ble ti moyn i chwaraewyr wedyn redig gan i'w mosod ar y bil. A dyna fo,
Marty Chubb, wel, gymaint o gaffeiliad, gymaint o effaith yn hym y Met, a mae'n edrych fel dyn siafedig, mae'n ysgwyd I ben yn barod. Ie, mae'n deimlad anifyr dydi, pan ti'n gwybod mewn gêm gwpan a gêm gwpan fawr, a ti'n gobeithio, mae'n gyfle I fynd yn bell yn y gystadleuaeth yma, ond rwan ti'n ddibynnol ar y chwaraewyr eraill. Methu perfformio ei hun, felly fydd o jyst yn gobeithio bod na ymddangosiad arall iddo fo yn y gwpan lenni. Dyma Brogan Popham gyda llaw yn chwarae gêm gyntaf i'r Met ar ôl ymuno yr wythnos yma o Abertawe, lle mae'n aelod o'r tîm dan 11 ac yn syth mewn â fo i'r tîm. Smith fyny chwilio am Bradley. Mendes, nawr te, mae yna rediad gan Thomas, mae Mond Dwyd I mynd efo fo. Thomas at lock, gyffyrddiad bach twt. Sears tu allan iddo fo. Lock I ganol y cae at Lewis. Sears eto, Adam Davies yn hongian, yn aros wrth i'r bel hongian. Gwiro hi I lwybr Bradley. Ymosodiad cyntaf Caernarfon, Bradley creu lle! Campus, agos. Wel, un peth arall o'n I sôn cyn y gêm ydy'r opsiwn gan Caernarfon I daflu'r bel I fyny'r Cwrt Cosby teg at Adam Davies a wedyn pwy sy'n ymateb. Cael rhywun fatha Sean Bradley, lock o'i amgylch o'r bel yn syrthio wrth droed Sean Bradley, a ti'n gwybod yn y Cwrt Cosby, os mae hwn un yn erbyn un, fel amddiffynwr, ti mewn trwbl, a trwbl mawr. Ti bydd cweit yn siŵr pa ffordd mae'n mynd. Tro yma, ar ei droed dde, yr ail gyffyrddiad yn agor I fyny. Chwarae teg I Met, digon o chwaraewyr wedyn yn ei wyneb o. Ac bod y Seintiau allan o'r cwpan, mae heno'n profi yn anuniongyrchol. Maen nhw'n dal I ddylanwadu ar y cwpan efo lock ag efo Bradley yn chwarae Caernarfon ar fenthyg. Achos yng Nghymru, does na ddim y fath beth a methu chwarae oherwydd bod chi wedi chwarae glwb arall yn yr un gystadleuaeth. Nawr, da ni'n gweld trons Adam Davies, ond does na ddim trosedd. A trons a trosedd, dwi'n siŵr y gall y Prifeir ddweud rhywbeth efo honni. Fi? Limerick, falle. Ar y gore. Yn sydyn, mae'n cnesu, mae'n mynd yn gystadleuol oen. Yndi, ag Adam Davies yn opsiwn dda unwaith eto. CJ Craven, o'n i'n meddwl bod hwnna'n drosedd, oedd o agos at yr ymysodwr. Oedd o jyst yn ei gyffwrdd a nath o droi chydig bach rhy hawdd, ond y dyfarnwr yn meddwl yn wahanol. Smith at Mendes. Wel te. 7 munud. A dyna I gyd gymrodd I gyda llaw I Chris Venables gael carden goch mewn gêm gwpan yn gynt yn y pnawn yma. Mendes, Flint yn ennill y gêm ar gicia spotyn ymhen y bont ac, wel, mae'n werth gweld y dacl gan Venables oedd hi'n warthus. Sam gael arall I ddefnyddio'r dacl carden goch iddo fo. A dyna pam mae'r ddau yma fydde'n teimlo eisoes bod y gystadleuaeth ma'n agored yn teimlo'n fwy fyth felly efo pen y bont allan. Ie, un peth wedi sylwi yn syth yn y gêm yma ydy safleo Darren Thomas. Mae Mwandwe yn gorfod gwneud lot yn y siap Met Caerdydd. Mwandwe yn gorfod gwneud lot o waith amddiffynol fel cefnwr chwith. Mae'n gorfod syrthio nôl i'r safle. Mae'n jyst gweld y cyffyrddiad yma'r bel yn dod I fewn. Dyna Mwandwe yn trio cael ei hun yn ôl I fewn I safle. Nath o ddim sticio efo Darren Thomas sy'n llawn cyffyrddiadau hyfryd wrth gwrs. A mae hynny'n ddiddorol ac os gobaith y Met ydy y bydde Mwandwe wedi gallu bod yn ymosodol a creu poindod I Sears. Ond falle bod safle Darren Thomas yn mynd I orfodi Mwandwe I feddwl am bethau eraill. Cystadleuol Gwenan? Ie, yn sicr, ac i'n mynd i'r pwynt yna, weithiau, so fel asgell, ti'n ceisio twyllo fel mae'r dywediad, a ti'n aros yn uchel, gobeithio wedyn mae'n mynd I denu chwaraewyr o'r tîm all yn ôl, a rhoi nhw mewn safle fwy amddiffynol. Pan maen nhw'n gwythio ymlaen, mae hwnna wedyn yn rhoi bach o amheth yn feddwl tîm angen, ti'n mynd nôl a wneud y swydd amddiffynol rhag ofn. Gair bach I Craven ag I Davies. Ie. A dyna'r flwyddyn. Be, ti'n mynd cael rhywun yn headlock dyddi yma? Mae'r gêm di mynd, boys. Oedd hwnna'n drosedd. Geit. A mi fydd
Richard Davies dybiau yn weddol fodlon. 2 neu 3 munud agoriadol dan y lach. A rwan, falle beth ni'n weld ydy be oedd ni wedi ddisgwyl. Gêm gyfartal iawn, iawn. Mondwe. Sears. Davies. Pob un pel yn destun brwydr ar hyn o bryd. Y golwr ifanc, Sam Seger. Faint o wahaniaeth fydd hi'n gwneud yn y gêm yma bod na golwr 12 oed gan Met Caerdydd a golwr mor brofiadol a Connor Roberts yn tîm Caernarfon. 12 oed? 12 nid i si? Ie. Ychwanegwch 6 mlynedd gwellon. 19. Richards, Lewis. Lewis, wff. A mae'n mynd fewn i ormod o drafferth. Cyfle fan hyn i Reynolds. Danio! Am arbediad ar y gair. Canmol Connor Roberts. A dyna'r gwahaniaeth alle fod yn y gema. Am arbediad o ergyd Gampws. Dyna ydy y gwahaniaeth fel ti'n deud, Nick. Mae'r gwiriad bach na. Rwy'n ni just gweld Connor Roberts. Ti'n gwybod, bron fod i ryw snapshot. Eich bod na ddim gwiriad o gwbl. Y bel jyst yn symud efo'r ergyd berffaith efo'r droed chwith yn achosi lot o draffath i Connor Roberts. Oedd wedi dechrau mynd i ochr chwith, dwi'n meddwl. A wedyn yr eiliad ola ymateb am arbediad. Ia, wedyn fel unrhyw blaenwr da, Jasper Payne yn dilyn mewn, jyst yn edrych am unrhyw sion. Ond Roberts yn digon effro am yr ail bel hefyd. Mae yna egin gêm dda iawn yma. A ti'n gwybod pam, dweud Nick? Mae'r ddau glwb, y ddau reolwr, maen nhw'n gwybod pa mor anodd di'r gêm yma, ond i pwysigrwydd hi o safbwynt y gystadleuaeth a'r posibilrwydd lenni'n fwy nag erioed i gael ei dwylo ar y tlws na. Dwbl y meddiant bron iawn gan yr ymwelwyr. Dyna fel maen nhw wedi dod nôl mewn i'r gêm ar ôl y munudau cynnar na. Ond Connor Roberts, enillydd y gystadleuaeth mae 4 gwaith. Bradley. Camddealltwriaeth bach fan'na. Nôl gyda llaw at y gêm na efo Flint yn cyrraedd pen y bont ar giciau'r smotyn. Nôl y mis Medi, fe ath Flint i ben y bont a fe gollon nhw o 5-0. Dyna'r gwahaniaeth. Dyna pam yna sioc wedi bod a maen nhw wedi chwarae pen y bont heb amheuaeth ar amser da i chwarae pen y bont. Mwandwe. Dan bwysau gan Thomas. Gwaith cry dan bwysau ar bel allan at Mwandwe. Mae hwnna'n drosedd gan y capten. Ie, di sôn yn barod am yr ochr arall, Darren Thomas yn ceisio gwneud y gwaith ymosodol tro yma. Darren Thomas yn gweithio i ffordd yn ola. Mwandwe chwarae teg, jyst yn cael ei gorff rhwng y dyn a'r bel. Jyst ar yr eiliad ola, gwthia, dwi'n meddwl bod o'n heiddi Cerdyn Melyn. Ddim am y drosedd, be bynnag, dwi'n siŵr os mae di cwyno wedyn. Mae'n mynd am y bel, jyst chydig bach yn hwyr. Ie, dwi'n meddwl mae'r brotest oedd y dyfarnwr wedi troi oddi wrtho fo. Wedyn fe glywodd ar rhywbeth i beri iddo fe edrych i'w chwith. A mae yna un arall o chwaraewyr Caernarfon yn llyfr y dyfarnwr a hynny mewn llai na 2 munud ar 10. Mae'r amddiffynwr mawr Brogan Popham di symud fyny. A Reynolds y dyn fyddech chi'n ei ddymuno i gymryd cic osod gywir. I gymryd y gig, chwilio am yr amddiffynwr. Smith yn cael ei beniddio nag am sefyll ta beth. A Ryan Jenkins, wel mae o a Richard Davies yn nabod i gilydd yn dda. Ar yr un cwrs cymhwyso a di tynnu coes i gilydd sawl gwaith. Ond, maen nhw'n gwybod bod na gêm yma i'w hennill. Y bel gan Davies yn chwilio am Thomas. Oedd y syniad yn arhediad Darren Thomas yn Gampws. Ie, mae'n jyst angen bach o ongl ar y pas pan mae'n mynd trwyddo. Mae pas syth fel yna mynd i redeg trwyddo i'r golwr gymaint gyflymach. Ie, Gwennan yn gofyn y cwestiwn fel o'n i'n mynd i ofyn o. Cein blaenwr rhyngwladol Cymru wrth gwrs, o'n i'n gofyn be oedd yn bod ar y bas. A dyna oedd Elliot Evans, cyffyriad bach da, hyfryd.
Mae yna wthiad o'r cefn gan Mendes. Dim trosedd. Ond yn sicr o'na gyffyrddiad oedd Nick. Ti yn iawn. Oedd yn ddigon Mendes jyst ochr anghywir i Reynolds. Hwna'n wthiad hollol amlwg. Gan ddyn sy'n gwybod, dwi ochr anghywir yma yma. A dwi'n gwybod pa mor beryglus ydy Ryan Reynolds tu allan i'r cwrt cosbi troi dde neu chwith ddylia bod hwnna'n gicrydd. Mae'r dyfarwyr yn cael ei asesu pob gêm hefyd. Maen nhw'n cael records yn erbyn nhw a weithio pan maen nhw ddim yn rhoi cicrydd. Mae pwyntiau cael ei roi off a bys ni'n disgwyl bod pwynt yn dod oddi off y dyfarwyr a John Jones fan'na. Ond yr unig peth bys ni'n trio edrych ar ôl efe gyda hwnna oedd y ffaith bod yna chwaraewr yn y ffordd just fel oedd y gwthiad yn cael ei roi. Bradley. Richards at Evans. Evans at Mwandwe. Mae Payne yn y canol. Mwandwe sy'n cael tymor ardderchog. Evans, wel, sydd wedi cael tymhorau ardderchog I Met. Mendes yn cael ei giro fan'na. Sears sy'n clirio. Davies yn brwydro. Unwaith eto efo Popham. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae. Un ymdrech wirioneddol ar y gôl. Ond cyfartal o wain. Yndi, mae wedi bod yn gystadleuol dros ben. Ac dyn yma ar ôl Cerdyn Melyn cynnar. Be nes I sylwi fan'na, Mwandwe yn derbyn y bêl. O ddo reit yn ei wyneb o, o Darren Thomas reit yn ei wyneb o. Dau yn erbyn un, maen nhw'n sylweddoli pwysigrwydd Mwandwe o ran I gyflymder I greu, felly gwneud yn siŵr nad ydy'r amddiffynwr yn cael ei adael un yn erbyn un yn ei erbyn o. Ac ar adegau, mae yna basio sydyn iawn gan y Met. Walsh. A'i amddiffynwr Popham yn ffordd I gilydd. Lock at Davies. O honna yn fler ac yn hwyr gan Richards. A mae'n bosib bod chwaraewr cyntaf Met yn mynd I lefer y dyfarnwr. Sam Richards mewn yn galed iawn. Ie, mae hon yn un ddrwg. Be ddweud mae cyffyrddiad gan Adam Davies yn chydig bach yn sal, jyst yn rhoi'r opsiwn i'r amddiffynwr feddwl, dwi'n mynd I ennill hon ac ennill hi'n galad. Ond yn amlwg coesa hir Adam Davies yn ymestyn, ennill y bêl. Mae o yn mynd am y bêl. A dwi'n meddwl Cerdyn Melyn ydy y penderfyniad cywir. Sbio, mae'r bêl yna I ennill, mae'n jyst yn ei methu hi. Felly Cerdyn Melyn yn ddigon, dwi'n meddwl. Ie, maen nhw allan eto pan ti'n dod at wneud y penderfyniadau. Ydyn nhw allan o reolaeth. O fewn reolaeth o beth oedd e'n neud fan'na, just fel wedys I cam amseru. Coes Kevin yn dilyn trwyddo, falle sydd I chosi mwyaf o boen I Davies. Ac y rai blynydde nôl wrth gwrs fe gafodd Adam Davies anaf difrifol pan oedd yn chwarae e-bus fe gollodd o ran heleth iawn o'r tymor. Ac dwi'n siŵr I fod o'n gwingo'n feddyliol bob tro mae yna dacl felly'n dod mewn ato fo. Ond mae o'n hollech I weld a mi fydd o'n darged i'r gic yma. Mae'r golwr ifanc yn aros a'r ergyd yn gywir! A mae Bradley wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Nid yn unig y cafodd o afel arni, ond oedd hi'n gywir. Ac oedd angen bod yn gywir. Fe ath Segar y ffordd iawn, oedd ddim yn bell, ond yr ergyd yr rhy dda, a mae'r ymwelwyr ar y blaen. Mae'r dechneg yn berffaith. Conor Roberts efo'r un bêl, jyst lwmpio I fewn i'r cwrt cosbi, a wedyn pwy sy'n ymateb i'r ail bêl. Mae'n mor syml â hynna. Mae'r bêl yn un syth I fewn teg at y cwrt cosbi, di Adam Davies ddim yn agos ati, a dydy Popham ddim yn cael dim pellter syth at un o chwaraewyr gorau y gynghrair yn y math yna o safle. A Sean Bradley, y dechneg yn gred, ddim yn trio hitio'n rhy galad, mae o'n gwybod, mae'n hechneg I ddigon da tar o'r targed, a mae gen o'n jans fewn â hi, gwych gan Bradley. Os bysach chi gwylio fe eto, un o'r pethau mwy o pwysig yw jyst gweld symudiad Sean Bradley a'r ffaith bod e ddim actually symud lot. Mae chwaraewyr da ddim yn gor-symud. Maen nhw synhwyro ble mae'r bêl yn mynd I cwmpo. A fel nath, oedd e'n cerdded, ond yn synhwyro bod y bêl yn mynd I dod, a wedyn cadw yn isel gyda'r cyflymder ar yr arwynebedd. Dim gobaith wedyn I Segar. Dwi yn mynd I ofyn I chi, oedd y golwr, alle'r golwr ifanc fod wedi gwneud yn well. Fe welson I Conor Roberts yn y gol arall yn geid arbediad gwirthiol. Alle fod I cael at honna?
bosib iawn. Dwi'n meddwl bod hi'n gangymeriad enfawr, a ti'n meddwl, dyma pam mae'r gol yma di mynd i fewn, ond da ni wedi sôn am Conor Roberts, da ni wedi sôn y gwahaniaeth yn de. Bosib iawn, fysa Conor Roberts yn ei arbed i, ac ar hyn o bryd, dyna ydy'r gwahaniaeth. Beth fi'n credu oedd yn anodd fyna, oedd wedi bowtio just cyn, a un nhw gol geidwr fel wedi arwynebydd yma hefyd, ble mae'n symud yn gyflym iawn, mae'n anodd iawn. Os oedd e falle yn dod syth anodd dim bowt, os wedi bod yn arbediad haws i wneud. Lock oedd y targed. A mae Lock di gyd yn dda fanna i roi Sam Jones dan bwysau. Mae Jones yn y diwedd i cael ei ffordd i hun. Ac mae ganwn ni gêm ar y dwylo, dim amheuaeth am hynny. A welson ni y rheolwr fel ddisgynnodd y bel i Bradley. Os oeddech chi'n darllen gwefusau, be ddudodd Richard Davies oedd hitiau. A mi iddydhaodd hwn. A mae Caernarfon ar y blaen. A Bradley yn sgorio am y 5ed tro y tymor yma. Fe gafodd Sean Bradley hat-trick yn erbyn y Met. 2 dymor yn ôl. Tafliad hir, Sears di symud ochr. Davies yn gobeithio bydd na wasanaeth da. Mewn â hi, Smith yn ceisio ei holbenio. Mae yn rhydd yn y cort. Mendes yn mynd amdani, Dwy yn gwneud digon. Lock. A da chi rhyw deimlo falle bod Caernarfon yn synhwyro gwaed. Mendes. Pawb dan bwysau. Dim modd i chlirio. Nôl at Darren Thomas. Mae o'n edrych. Mae'n chwilio. Smith. Mae Smith i gyd yn ardderchog. Alla gael ei ergyd mewn nall. Mendes! Cael ei gael lawr yn ardderchog. Gan Dwy. Mae gyda ni gêm yma. O gred gan Darren Thomas i ddechrau. Y bel sy'n at y postyn pecia. A Smith, mae'r cyffyrau cyntaf yn gred. A wedyn ti'n teimlo fel amddiffynwr. Dwi'n gwybod beth i wneud. Dwi'n gallu cweit cael y bel allan o'i draed. Ond rhyw sy'n ei gilydd, mae'n ffeindio Mendes. Mae'n gwaith amddiffynol wedyn gan Dwy. Briliant, jyst yn ei gael lawr yn ddigon sydyn. Ia, dwi'n siŵr bod Richard Davies wedi dweud hitiau eto pan ar ei Smith cael y cyffyrddiad cyntaf da yna. Cic gornel gyntaf'r gêm, dwi'n meddwl. Lock. Bradley efo fo. Nôl at Bradley, mae mewn lle, mae hynny'n beryglus o hyd. Oedd na sodliad bach. Cyfle arall Thomas, nôl at Lock. Munud e anodd i Met Caerdydd. Maen nhw'n mynd i deimlo bod hon yn storm, mae rhaid nhw i goroesi. Pel arall mewn, mae'n disgyn Dwy na'r tefyn anaf pen fama. Oedd hwnna'n glec. Ie, 2-1 yn mynd am y bel, dwi'n meddwl, ond nerthol. Mae'r ddau cweit yn siŵr. Mae Sears ydi o. Llygyd ar y bel, dwi'n siŵr. Mae'r ddau jyst yn syrthio yn galad ar y cae. Gobeithio fydden nhw'n oreit. Tra bod na oedi i'ch atgoffa ni, wel heno. Dych chi clywed am y rhaglen yna, Angela Jones? Yn fyw ar heno nos lun, 7 o gloch. Maen nhw'n cymryd yr enwau allan o'r het ddiarhebol ar gyfer rownd yr 8 ola. Ac mi fydd, wir i chi, mi fydd honno yn fyw. Holl uchafbwyntiau'r penwythnos nos lun fel arfer 50-10. Ac eto am hanner awr wedi 6 ar nos Fawrth. Ac os di chwarter cynta'r gêm yma yn rhywbeth deimla i bod yna dipyn o uchafbwyntiau o hon yn mynd i fod yna'r uchafbwyntiau'r heini. A mae Sears i weld yn iawn. Lewis ddod y bel i mewn. Ie, ac mae hon yn amlwg, a da ni'n gweld, mae'n un cas. Just y ffordd mae'n glanio, ti'n gweld y symudiad yn ei wddw fel mae'n glanio. A wedyn o bosib jyst yn bangu ben ar y cae, felly gown ni weld os fydd o'n iawn. Mae'n edrych yn oce, ond yn amlwg dyn nhw ddim yn cymryd unrhyw fath o risg dyddiau yma. Wel, mae o'n wr cydnerth a deud y lleia, os oes yna rhywun sy'n mynd i ddod nôl o glec fel yna, wel, y Ryan Sears ydy hwnna. Ac cyfle bach i ni gael ystyried mi oedd Met ar ei holi yn y gêm arweiniodd at y fuddigoliaeth ardderchog na yn y rownd diwetha yn erbyn y Seintiau Newydd. Mae weld yn iawn, mae Walsh i weld yn iawn. Newyddion da, a fe gaiff y ddau dwi'n siŵr yn y man ddod nôl i'r maes.
Bradley. Lock yn cynnig I hun. Lewis, pas gywir at Davies. Mae Lock yn hofran wrth y llinell deunaw. Y bel mewn tuag ato fo. Mae Mwan Dwyn gei gwaith amddiffyn da. Mae yn y cwrdd Cosbyn yn aml. Mae yn sylweddoli bod gynddo fo ddyled swyddau amddiffynol. Yndi, a gorau gwneud y rôl fel cefnas cellwr, wingback ar yr ochr chwith yma. Mae'n bwysig, oherwydd os diolch yn dod yn ôl, mae'n gadael dipyn o fwlch. Nath o'n gret yn fanna, da gweld Sears yn ôl ar y cae. Walsh yn ôl hefyd. Ari Hawley. Bydd o'n meddwl am newid pethau neu John weddol fodlon? Na, fydd e ddim yn fodlon yn amlwg, pwy sydd yn pan ti colli, ond sa'n credu eto, mae digon o amser, tan hanner amser, ond os bod y dwyster yn parhau ble mae Caernarfon chwarae teg yn wahanol I byw wedys I o ran y cynhesiad. Reit mewn gwynebau, mae angen jyst bach fwy o safon ar y chwaraewyr hyd hyn a jyst sicrhau bod nhw'n clirio llinellau bach yn well yn y ble mae'r prif problem nhw wedi dod o. Mae Bradley I weld y fel tasa fo yn ddyn arbennig gêm heno. A mae Lock sy'n bartner iddo fo ynte yn edrych fel tasa fo mynd I fod yn ddylanwad ar y gêm yma. Mae am Hopman, mae am brysur. Thomas, cadw honna'n fyw ac yn fygythiol. Mwan Dwy eto yn clirio. Ie, mae wedi bod yn 5 munud ar 20 o berfformiad, sa ti'n ddisgrifio perfformiad oddi cartra gan Gaernarfon. Dim nonsens. Pan mae'r opsiwn yna I fynd yn hir, yn uniongyrchol tuag at Adam Davies, dyna maen nhw'n neud, a mae o'n gweithio. Os mae yna opsiwn efo'r tafliadau hir, gret, a wedyn gweithio oddi ar yr ymysodwr mawr, a dyna pan mae Bradley a Lock yn edrych yn gret, maen nhw'n ymateb yn gynt na chwaraewyr canol cae Met I gyrraedd yr ail bel na ar hyn o bryd. Nath Sears yn dda iawn I gadw honna mewn ydo a chanfod Darren Thomas. Thomas, mewn yn galed. Ac ar gerdyn melyn, ond doedd na'n cyfaddawdi wrth fynd am y bel honna fy Mwan Dwy. Ac, wel, sa chi'n mynd syni gweld cardiau goch. Mae yna 4 cardiau goch di bod yn y 10 gêm ddiwethaf rhwng y ddau dîm yma. Ac mae'n ymladdgar a deud y lleia. Os ydych chi'n clywed ambell I reg sy'n llymgwyddo, da ni'n ymddiheuro am yr rheini. Ond dim yn hawdd cuddio pan mae'r rhai rhannau o'r eistedleoedd yn weddol wag. Mwan Dwy. Lock yn ei cholli. Eto. Thomas. Chwiliam Bradley. Ddim bas. Oedd wedi mesur yn iawn. Oedd Samuel Richards yn siŵr oedd wedi fynd neu dod. Mooney. Lock sbiwch lle mae o nawr. Mae o weithio ar y dde, weithio ar y chwith. A mae hwnna'n gegornel ar weitha protestiadau Met. Ie, da gan Gaernarfon. Eto, Darren Thomas, cyffyrdau cyntaf da ac yn sylwi bod Bradley mewn lle. Bel letraws tuag ato fo ac yn sydyn iawn. Maen nhw'n edrych yn fygythiol yn ymosod unwaith eto. Ti yn teimlo bod nhw'n dechrau synhwyro. Da ni'n mynd I setlo ar fod un gol ar y blaen y fama. Mae yna fwy o goliau ni. Wel, mae Met yn siŵr o gael eu cyfnodau. A mi fydd Caernarfon o bosib yn teimlo hwn ydy cyfnod nhw, ond mae angen iddyn nhw gael gol arall. Y bel ar gornel I chymryd gan Bradley. Allan o hi dim ond at gapten Caernarfon ôl beniad bach clyfer I gadw pethau'n fyw. Lewis nôl mewn i'r cwrt. Mae'n Dwy'n crio I chadw'n fyw. Thomas eto ardderchog. Rheoli'r bel na rywsut. Mwan Dwy. Mendes. A mae Mwan Dwy ar ei ôl mae o ar y ddeag ar y chwith hefyd. Ac ar hyn o bryd, wel besonio ni mewn dipyn o syndod yn gynt yn y gêm bod Caernarfon yn mwynhau bron I ddwywaith y meddiant, ond yn y 10 munud chwarter ar ola, maen nhw wedi mwynhau bron y cyfan o'r meddiant.
Lock. Yn mynd fyny efo Walsh. Craven. A mae'r capten yn gwybod mae angen dipyn o feddiant ar ei dîm o. Popham. Llawer hi uchelgeisiol, ie, allech chi ddall Siom yr rheolwr. Ie, Siom ond hefyd diffyg symudiad gan chwaraewyr uwch lan y cae. Chi'n gweld yn amlwg trio lledu'r cae i sicrhau bod yna gwagleoedd, ond wedyn mae angen symudiadau pwrpasol mewn i gwagle neu tynnu chwaraewyr allan o safle i creu lle rhywun arall. Oedd dim opsiynau gyda fe chwarae teg pan nath e godi ben. Ie, Lewis ar weitha pob ymdrech methu cadw honna fyw. Mae hwn yn weithiwr mor galed. Yndi, mae di bod yn, wel, chwaraewr mor bwysig i ddod i fyny i'r tîm o Aberystwyth wrth gwrs. A mae rôl o heno'n bwysig. Hyrwydd ar hyn o bryd, Met ddim cweit ar ei goran ymosodol. Mae'r dyn yma, da ni'n gweld nhw'n y llun rwan, Elliot Evans, mae o dal i fod yn gymaint o fygythiad i Met Caerdydd yn ymosodol, ond Lewis sydd reit o'i gwmpas o. Diolch eiliad llonydd, diolch yn rhoi unrhyw fath o le i Elliot Evans ar hyn o bryd. Mae yna hanner awr o'r gêm a di chwarae ar ddiwrnod arall o ganlyniadau i godi'ch eiliau chi yng Cwpan Cymru. Ac Dominic Smith. Harrison yn hytrach. Fe gollodd o rownd derfynol Cwpan Cymru efo'r bala yn erbyn Cei Conna yn hymor 23-24. A fo fel gymaint o chwaraewyr Caernarfon yn ddiws yn hwyro. Debed a'i dyma'r twmar i fynd yn well. Jones, torri mewn, ardderchog, ymyl y cwrt. Diweddu yn siomedig. Bradley. Pasfach. Llwyr canol. Lewis, da i bod yn sôn amdano fo am dacl. Mae popeth mae'n neud yn gywir. Mendes. Hediad da eto gan Darren Thomas. Mae o'n lon llaw. Lock. Sears. Mae honna dod i Thomas. Mae o'n ceisio ei chadw i fyw. Gwthiad fanna oedd gan Davies. A mae'r gic yn cael ei roi yn ei erbyn o. Ie, da ni jyst gweld efo yma. Gwthiad bach ar gefn Popham. Yn ei gêm gyntaf o. Dipyn o frwydr yn ebyn dyn profiadol a digon o brofiad gan hwn eto. Y dacl mae'n ewrad i fewn. Mae'n dacl gadarn. Nw'n i ddeud hynna. Sbio na fo'n dod ar draws rwan. Bang, dim nonsens. A dyna di rôl o. Jyst yn angori ganol cae, di gweld sylweddoli lle mae'r bygythiad, lle mae'r peryg. Dwi'n gallu mynd ar draws i helpu, a mae'n gwneud hynna dro ar ôl tro. Wel, mae'r Met ar yr hediad ardderchog yma. Fe gychwynon o'r gêm fel tîm oedd yn edrych fel yna. Ond ar hyn o bryd, os am llawer amheuaeth, a mae hwn yn gwybod hynny, maen nhw ail ore. A fel oedd Gwennon Harris yn ei awgrymu, wrth gwrs mae'n gynnar i ddechrau meddwl am newidiadau, ond mae honno'n agwedd arall o'r gêm a allai fod yn ddylanwadol hyn. Mae Maenc Caernarfon yn eithriadol o gri o gymharu a Maenc Met Caerdydd. Chwaraewyr fel Abadaki, Dawni, Goset ar y fainc gan Caernarfon. Yr hediad gan Rosglos wedi fod yn dawel, rhy dawel o safbwynt y Met. Ond wastad yn afal i greu rhywbeth. Mendes oedd nôl yn clirio. Synnu Cris fanna, mae rhaid, ond dyfarnwr, di'n methu gweld, mae'n dibynnu ar ei ddyfarnwr cynorthwyol. Popham. Mwandwe. Mendes. Ar ei waro, mae Walsh.
Nôl at Connor Roberts. Os na awgrym bod Met yn dechrau setlo nôl i'r gêm. Craven. Nôl at Reynolds. Richards allan at Jones. Richards eto. Chwilio am Elliot Evans. Lewis oedd yn penio'n glir eto. Nawr te, Reynolds. Ie, oedd y syniad yn dda. Mae Beno am yn ôl, ond dyna'r funud a hanner ore mae Met i cael bron 20 munud. Ie, fydd o'n siomedig Ryan Reynolds, oherwydd mae ergyd o 20 llath iddo fo, fatha, wel, ergyd o 8 llath i ymosodwr os licio di. Fel arfer mae'n taro'r targed. Jyst yn ceisio rhoi chydig bach gormod o nerth, ond Iwan Lewis, da ni wedi gamol o fo, nath ennill y peniad, ond wedyn, o'na chydig bach o wagle i ochr dde. Mendes ddim yn gweithio nôl i helpu fet yn ddigonol, a jyst rhoi chydig bach gormod o le i hwn. Dwi'n dweud bys y Caernarfon digon hapus o popeth o flaen nhw. Pam bod tîm yn cadw meddiant, os chi'n gallu just shifto o ochr i ochr, chi'n digon hapus. Bradley'n casglu. Lock. Tu allan mae Sears yn hofran. Mae'r capten Darren Thomas nawr te. Mae'n edrych, mae'n tanio, dim cweit cael gafel arni. Ond oedd hi'n sôn am Reynolds o 20 llath. Wel, dyma chi ddyn o 20 llath a 5 llath ar 20 ar ei ore sy'n gallu creu peryg. Wel, hwnna yw be fi fel arfer dod i disgwyl o gwylio tapio o OTJ yn seithi, os yw'n onest. Just ddim wedi cael gafel, ddim lot o cyflymder. Ond yn amlwg, bys fe falle bach fwy cyfforddus. Ar y coes arall hefyd, jyst yn gallu tanio fwy hyderus, cael y coes agosach. Jumpers dolyg. Owain yn edrych yna fi'n edrych ar Gwenna, neb yn gwisgo jumper dolyg. Owain yn dal yn pwdi ar ôl y sylw o gan Gwenna, a mi ergydio fo 20 llath. Dwi'n yn brathu, Nick, dyna mae isio. O leia dim di pigo na fi. Lewis dan bwysau. Mo'n dwy. Ar hedeg lawr y canol, mae Elliot Evans. Mo'n dwy. Mynd i hun Sears, dim trosedd. Dyfarnodd yn gadael i hwnna fynd. Darren Thomas yn chwilio am Adam Davies. Ie, rheswm, di'r dyfarnwr ddim yn rhoi trosedd. Doedd hi ddim. Mae rhaid i Mo'n dwy fod yn gryfach. Mae Sears jyst yn gwneud gwaith da profiadol, jyst yn dal i lwybr, os licio di, dal i dir, dim yn drosedd. Sam Seager. Un gol yn gwahanu'r ddau dîm. Smith. Davies, dal y bel yn dda. Thomas. Bradley ar yr asgell bella da. Mooney. Mo'n dwy. Yn edrych Mendes. Mo'n dwy yn cadw llygad ar loc. Yn ôl eto fel oedd Gwennon yn awgrymu mor gynnar yn y gêm. Yn gwneud mwy o waith amddiffynol ac ymosodol. Mae'r bel yn hedeg yn garedig i Bradley. Mae Bradley wedi tharau ar draws. Ac yn y diwedd oedd yr ergyd. Gan Mooney dwi'n meddwl yn bell heibio'r postyn. Ie, dim byd yn bod efo'r symudiad o gwbl. Ti jyst yn gweld dealltwriaeth efo chwaraewyr Caernarfon. Mendes nath yn dda i gadw'r bel yn fyw. Bradley wedyn at lwybr Mooney. Jyst amddiffynwr de. Tio beth sy'n bwysig fan'na yw'r pas gan Bradley. Fi gwybod mae'n edrych fel pas syml, ond y pas gyda'r jyst y cyflymder yna'n berffaith i mosod arno. Newyddion yn dilyn yn gêm ni ac yna rygbi Ewrop Caerdydd yn erbyn Ulster. 7:45 yn fyw ar S4C. Noson lawn o chwaraeon Adam Davies, mae'n colli'r meddiant fanna. Mae bel yn cael ei tharo yn chwilio am Payne. Ac o'n i'n sôn bod Rosgod i bod yn anhysbys, felly hefyd Payne. Bradley. Richards yn geid digon. 7 munud o'r 45 yn weddill, fydd ychydig bach o amser ychwanegol, ond mi fydd y gŵr yma yn fodlon iawn. Mae ddigon profiadol i wybod.
Mae Met yn mynd i gael eu cyfnodau. A falle mae'r unig siom i Gaernarfon ydy nad ydyn nhw wedi gallu cynyddu Mantes. Smith. Un arbediad sydd wedi bod, a honno gan Connor Roberts. Yr unig arbediad sydd wedi bod. Mae wedi bod yn fwy o gystadleuaeth, o frwydr. Cyfleon wedi bod yn bryn. Mendes. Sears. A Mwandwe eto. Mae wedi bod yn ardderchog yn amddiffynol. Yndi, oedd hon yn dacl mor bwysig. A ti jyst yn gweld Mendes yma, cyffyrddiad yn trwy'n 3 amddiffynwr allan o'r gêm. A Mwandwe yn gorfod yn berffaith y fama. Os mae o twtch bach yn hwyr, mae hon yn gic o'r smotyn. Ond dim dyma ydi gryfder o. Swn i'n Ryan Jenkins, swn i'n dechrau meddwl reit, yn dactegol, sut ydyn ni'n cael hwn yn rhedeg tuag at Sears. Oherwydd ar hyn o bryd, mae'r siap maen nhw'n chwarae, a di chwarae'n dda drwy'r tymor. Di o ddim yn gweithio. Os rhywbeth, mae'n chwarae reit i ddwylo Caernarfon. Mae Mendes i lawr. Oedd ne'n byd amlwg pan ath o i geisio cadw'r momentum i bas o greodd ar y masodiad sydd i arwain at y gornel yma. Ie, dwi'n gwybod, so yna rhyw fath o gysylltiad arno, fel nath o gymryd y bel lawr ar ei frest o bosib cyn i'r amddiffynwyr dropio oddi wrtho fo. Ond yn amlwg fydd o'n iawn, fydd o'n gorau camu allan o'r cae am ryw eiliad fach. Ond mae Caernarfon jyst yn edrych fel tîm cry, corfforol, sydd yn barod am y gêm yma. Mae Met yn gorau meddwl am ryw syniadau. Os maen nhw'n sticio'r bel tuag at yr amddiffynwyr mawr, mae hwnna'n mynd i chwarae reit i ddwylo Caernarfon drwy gydol y nos. Mae o'n mynd i gael dod nôl i'r maes, so mae'n gornel yn y cyfamser a loc i'w chymryd i. Adeg pwysig o'r gêm da chi'n dybio i'r ddau dîm. Golwr yn dod ac yn gwneud digon. Darren Thomas am roi'r golwr dan fwy o bwysau. Mae'n cael ei chlirio eto. Bradley o di aros nôl. Sbiwch ar Mwandwe nawr. Di Mendes ddim wedi cael nôl i'r maes eto na gam sefyll beth bynnag, a nawr y mae o. Mae'n mynd i gael yr alwad, dwi'n credu. Wel, dal i aros. Cwpan mewn i'r 5 munud ola o'r hanner cyntaf. Mae Mendes nôl mlaen, Mwandwe. Mwandwe. Angen cymorth, ceisio creu y cyfle i greu rhywbeth. Rhy agos at y golwr. Tro gyntaf ni wedi gweld go iawn un yn erbyn un lawr asgell. Falle cyffyrddiad bach yn drwm ar y dechrau, mae dal yn llwyddo i ennill y frwydr, cael y croesiad mewn, ond y croesiad jyst yn rhy syth fan'na. Angen nelu at y post yn bellach. Diddorol fan'na. Mae Cwpan wedi cael ei gosbi oedd i frwydr gorfforol. Davies yn gwthio nôl, Cwpan yn tynnu y math o ddigwyddiad fysa ambell i ddyfarnwdd y bosibiadol fynd. Ie, mae'n dipyn o wers i Cwpan heddiw yn dechrau gêm gyntaf i fyny'n erbyn chwaraewr sy'n mor brofiadol. A mae Cwpan i weld y teip sy'n licio yr elfen gorfforol. A mae'n gwneud yn iawn, o mae Adam Davies yn gwybod, dwi'n reoli di ar hyn o bryd. Ti'n mynd mor dyn, dwi'n gwybod yn union sydd wedi chwarae di. Ie, dwi'n cofio Ben Cabango mynd i'r Seintiau Newydd yn fachgen ifanc ac yn gorfod arfer efo chwarae yn erbyn chwaraewyr mawr Cydnerth. Mae'r gic mewn a Lewis gafodd i ben i fi. A mae'n y gyfle i Seager i'r rhyddhau hi. Mae o'n gwneud i fyny'r cae, mae Payne. Ond diom wedi cael brwsionin. Fo na Rosgo. Thomas camgymeriad am unwaith. Elliot at Mwandwe. Thomas mewn yn galed at Walsh. Dwi'n siŵr sut bod Walsh wedi cael hwnna ti gyd chwaraewr yma wedi gwneud. A mae Rosgo cael cyfle i ddylanwadu. Loc yn ôl. Mae at Mwandwe. Meddwl falle am ei hergydiau. Mynd am y croesed mewn yn lle. Ac mae'n gyfartal gan Reynolds. Am bas i mewn. Y gwasanaeth oddi. Ond yna fe gyfeiriodd o'i beniad i'r cyfeiriad cywir a rhoi dim gobaith
i Connor Roberts ac yn erbyn rhediad y chwarae. Mae Met yn ôl yn y gêm. A sa ti'n gofyn, ydyn nhw'n heiddi bod yn gyfartal? Na, fysa'r atab. Mae'r symudiad yma, mae yna cwpl o enghreifftiau, oedden nhw chydig bach yn lwcus. Chydig bach yn lwcus, ond ti angen chydig bach yn lwc. A wedyn, yr un croesiad, dyma fydd yn siomi Caernarfon fwyaf, ydy y 4 amddiffynwyr yn y cefn, amddiffynwyr sy'n licio delio efo croesiadau, sy'n dda yn gry yn yr awyr, a sa'r un o'n nhw'n gallu ymatab yn ddigon sydyn. Ydyn nhw'n marcio'r ymosodwyr yndyn, ond pwy sydd yn pigo fyny, y chwaraewr canol cae, sydd ddim yn mwyaf, Sean Bradley. Dio ddim yn sticio ddigon agos at ei ddyn, un yr un. Ie, ni sôn am symudiad, am gol Bradley, a falle diffyg symudiad o ran jyst yn hwyr o ble mae Bale yn mynd i dod. Tro yma, rediad sydd yn rili anodd i tracio gan Reynolds o canol cae. Oedd Bradley yn araf i ymateb, ond achos oedd Mandw wedi, fel ni'n edrych fan hyn, oedd wedi gwneud y rediad yn barod, ond wedyn Mandw wedi trio rafu tip bach, cael cyffyrddiad all. Oedd wedyn cyfle i Bradley cael nôl road a cael goal side. Nath e ddim, oedd e dal yr ochr anghywir, so pan dath o Bale mewn, oedd e fyna, ar bwys Reynolds, ond ddim yn digon dyn, achos oedd e'r ochr anghywir. Mae'r gemau cwpan heddiw a geithio 1 neu 2 wedi bod yn dyn iawn, a mae hon yn profi fod felly hefyd. Nawr te, sut mae Caernarfon yn mynd i ymateb? Davies ar ei hôl i. Ie, so ni'n mynd i gweld eto just i weld, a 3 munud ychwanegol yn rhan yr cyntaf, ydy, lle oedd yr amddiffynwyr canol? Oherwydd mae'r croesiad yna'n eitha canolig yn y cwrt Cosby. Pan mae Sean Bradley oedd y dyn? Pwy sydd wedi cael ei tynnu allan o'r safle, achos ti'n sbio ar y profiad sydd gan Smith yn y cefn, Harrison. Ti jyst yn gweld y fama, maen nhw'n camu allan. Dyn nhw'n camu allan efo'i gilydd. Mae gen ti Sean Bradley, a pwy bynnag sydd yn y safle cefn o'r chwith yna, yn gwneud yn siŵr dydy Reynolds ddim yn camsefyll. Felly mae'r amddiffynwyr Harrison Smith allan, ddim allan fel tîm. Ie, oedd dim llinell cadan gyda nhw chwaith, so oedd diffyg tref yn y a fel oedd Jane dweud, o'n nhw'n gwylio'r pêl mwyn ag unrhyw beth, god camu dau yn god camu allan, a wedyn yn ti'n dibynol ar chwaraewyr arall i camu mewn. A Mooney, dwi'n meddwl, oedd y cefn o'r chwith, felly fod i'r amddiffynwyr ochr draw, ddylia bod yn gweld bob dim. Felly ddylia bod o'n gweld mae'r amddiffynwyr canol wedi camu allan, felly dwi am fynd efo nhw, a deud wrth Sean Bradley. Ond yn amlwg nath hynna ddim digwydd. A di tafliad Sears ddim yn cyrraedd. Darren Thomas, Julian Davies. Oedd ar war ar amddiffynwyr ifanc yn doedd. Oedd o'r presenoldeb popam yn ddigon. A mae Sigurd i ryddhau y Bale. Thomas a captain yn ei hennill i nôl. Mae Davies allwch chi'n hercian. 1-2. Wel, oedd popeth am gol Met o'i safbwynt nhw yn dda. Oedd y gwasanaeth yn gampus ac oedd gweledigaeth a pheniad Reynolds gystal. Ac oedd o'n dod ar ddiwedd i'w gyfnod pan oedd wedi dechrau dod nôl mewn i'r gêm. Oedd, a ti'n gwybod o'n i sôn am y look, ond ar ryw dacl, dwi'n cweit yn cofio pwy oedd o'i Met. A thoi fewn i'r dacl yn nerthol, ac rywsyd neu gilydd, nath orffen fyny fatha pas, teg at yr asgu chwith. Dwi'n meddwl bod o'n chwilio am y bas, mynd i fewn i sticio ni fewn o ran y dacl oedd o, felly dyna oedd elfen y look, a wedyn 1-2 efo croesiad o safon. Ie, A sôn am dacl nerthol, Harrison mewn yn gwbl fi gyfaddawd ar rasgo. Ie, mae yn dacl nerthol, dydy. Dwi'n mynd siŵr os mae Harrison a Sears di swapio i safleoedd. Cwpl o weithio mae Sears, mae jyst yn gadael 1-2 ar ben ei hun, felly gwn i weld sy'n mynd yn datblygu. A falle bod ni'n gweld fanna un dacl ar ddiwedd, un hanner sy'n gosod y safon a gosod tymheredd y gêm ar gyfer yr ail hanner. Eiliadau ola yr amser ychwanegol. A gêm sydd wedi bod gystal ac oedd pobl wedi gobeithio y bydde hi. A mor agos ac oedd pobl wedi darogan y bydde hi. Mi fydd Caernarfon yn gobeithio bod Darren Thomas yn mynd i allu ail ymddangos. Os y un cyfle
I Popam gael tafliad mewn i'r cwrt a chreu, go'n i weld. Ambell un o chwaraewyr Caernarfon, coelwch neu beidio yn gofyn i'r dyfarnwr lle mae'r Cwpan. A hynny ar ôl iddyn nhw reoli yr rhan fwyaf o'r hanner mewn i'r cwrt. Dwy. Roberts ni gwilioi. A mae rhaid ar y cyffyrddiad yna, ac o wir dyna ydy ddigwyddiad ola hanner cynta. Llawn angerdd. Sean Bradley yn sgorio gol gampus i ddoi'r ymwelwyr yn heiddiannol ar y blaen. Ond yna, Reynolds yn dod ar tîm cartre yn gyfartal. Mae'n dyn, mae'n yfantol. Gawn ni drafod y cyfan wedi'r egwyl. Diolch nôl ato ni. Met 1, Caernarfon 1. Penwythnos Cwpan Cymru, y ddau glwb uwch gynghrair Cymru yn mynd ben yn y brif ddinas. Mae'n gyfartal ar yr egwyl. Caernarfon yn mynd ar y blaen. Sean Bradley yn taro, wedyn y cofi yn taro yn erbyn y cofis. Ryan Reynolds. A dyna beth oedd hynny yn ei olygu i dîm y fforddi Met Caerdydd. Un ar yr egwyl. Felly mae Gwen Harris di camu lawr o'r pwynt sylwebu i ymuno 'da fi.
rai gweud, fi wedi mwynhau hwnna. Mae bach yn danllyd, Gwenan. A fi'n hoffi gemau fel hwnna, ble mae'r dyfan yn actually di gadael. Yn amlwg, mae lot o cardio mewn wedi bod, ond tacos a ergydio'n galed, ni moyn gweld hwnna, yn lle mae'r gêm di mynd bach yn soft i fi, nwedig yn y flynyddoedd diwetha. Ni'n joio hwn, fath o gêm bach fwy hyn ffasiwn, a goliau hefyd, so mae pawb yn apus pan mae'n y goliau. Y gol gyntaf i Caernarfon a Sean Bradley yn ôl gyda'r clwb ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Beth am y gol yma? Ie, ni so just gwylio fe. Dwi ddim hyn ar unrhyw adeg wedi codi cyflymder o cerdded lan i redeg, achos weithiau mae sefyll yn llonydd yw'r peth mwyaf effeithiol ti'n gallu wneud, a just mae fe'n synhwyro. A wedyn y techneg, chwarae teg, pen dros y bêl, sicrhau bod e'n cadw'r bêl lawr, a fi'n teimlo fel bod y bounce yna sydd y peth yn noddach i ddelio gyda. Ond, just, ti'n gallu gweld y safon sydd gyda fe i darllen y gêm, yn gwybod yn union ble mae'r bêl yn mynd i ddod, a wedyn y techneg i gallu cymhwyso'r ergyd. A roi nhw ar y flaen, ac o'n nhw'n heiddiannol hwnna ar y pryd. Dyna beth ti'n gweud weithiau, mae jyst wneud dim byd mor effeithiol. Chi'n gweld ar bob lefel, pobl yn rhethro mewn i'r postyn agosa, mae rhaid i sy'n stopio, neu jyst yn yr afi, neu gymryd o waniaeth. Ie, yn sicr, un o'r dan o adborth neu cyngor gorau ges i oedd weithio stopio symud, a jyst mae pawb all yn pasio heibio, ti'n gallu darllen y chwarae, darllen beth sy'n digwydd o gwmpas, darllen cyflawn wedyn o'r gêm, a ni'n gallu gweld o eto os ti'n gwylio fy nôl, dwi ddim yn redig ar unrhyw adeg. Fi'n dda iawn yn gwneud dim byd gyda llaw, ond dim yn cael bil droed yw hynny. A dath na fwy o gyfleoedd i Caernarfon, a falle mae hynny yw'r gwaniaeth, bod nhw ddim wedi gallu cael yr ail. Ie, ar ôl y gol yna, oedd y hyder yn sicr gyda nhw, o'n nhw'n ennill pob pêl gyntaf, pob ail bêl, a just y hanner cyfleoedd fel hwn, so ni'n gweld Bradley eto, just yn gallu cael bach o ledd y fe hun a creu'r cyfle. Falle'n disgwyl iddo fe bwrw targed, ond nhw'n, fel o'n i'n dweud, o'n nhw'n gyntaf i bopeth, oedd y momentum wedi shifto, oedd e gyda nhw yn sicr, oedd Met Caerdydd wedyn yn stryglo i cael unrhyw sylfaen mewn i'r gêm, oedd blaenwyr nhw methu dal y bêl lan. Ni gweld hwn at y postyn bellach, mae dod chwarae teg o gath Met digon o gyrff yn y ffordd, yn y modd yna. Nhw jyst yn ffeindio ffordd i aros yn y gêm o ran y Met, fel o'n nhw ddim yn chwarae'r gorau, ond jyst yn ffeindio ffordd i aros mewn, cael digon o cyrff tu nôl y bêl, a wedyn fel ni wedi gweld, maen nhw wedi creu rhywbeth allan o dim byd, really. Hwna'n un o'r rhinweddau nhw, chi'n gweld nhw tymor, a mae gyfyn nhw'ch i'r Seintiau Newydd, maen nhw'n dîm sy'n gallu aros mewn gêm a wedyn taro. Maen nhw wedi gwneud hynny, a Ryan Reynolds, cyn sgorio hyd yn oed yng nghanol y symudiadau gorau. Ie, o fe sydd wedi bod yng nghanol unrhyw beth cadw'n hawl i'r Met heddiw, jyst yn gallu ildio o bellter fel ni'n gweld fan hyn, gyda'r coes chwith a'r bediad campus fan achos mae'r bêl yn newid cyfeiriad yn go gyflym oddi ar yr arwynebedd. Oedd e fan hyn, gath e'r 3 cyffyrddiad, falle fydd e'n siomedig, jyst yn pwyso nôl bach gormod. A wedyn, fel ni'n gweld, oedd hi gyda'r gol. A dyma hi? Ie, o'n i teimlo fel oedd Met bach yn araf, gormod y cyffyrddiadau yn y symudiad, a nath e'r rediad yn gynharach. A wedyn oedd wedi gorfod osod rediad eto. Ond beth fi'n hoffi am y ffaith fan hyn yw bod e jyst yn gwybod i codi'r pen. Achos mae'n anodd iawn i creu pwer gyda'r fath o croesiad fel yna. Dim lot o cyflymder ar y croesiad. Ond mae fe gorfod lwpo fe dros wedyn, Robert sy'n golgeidio'n arbennig o dda. A gol fel wedi, dod allan o dim le, ond gol o'n teimlo'n gol dda y ffordd nath y Cymru. Oed, tipyn o groesiad, tipyn o beniad, a dyna lle ni arni, tipyn o gêm, tipyn o ail hanner i ddod hefyd. A gan bod ni'n gweud tipyn llawer, mae'n bod yn tipyn o benwythnos yng Cwpan Cymru yn barod. Dewch i ni grynhoi yr hyn sydd wedi digwydd yn barod. Tipyn wedi digwydd yn yr gair neto, draw ni at Sioned. Ie, dyna'r mae wedi bod yn ddiwrnod llawn drama yng Cwpan Cymru JD. Mae Owain Jones yn cadw cwmni i fi fan hyn. A Owain, fi'n credu mae fe'n deg i ddweud taw'r brif pennawd yw Pen y Bont yn colli i'r Fflint a'r giciau o'r smotyn. Oedd hi'n swnio fel prynhawn dramatig iawn lawr ym Pen y Bont. Wel, Sam Bachyn yn dadla, mae Bangor yn mynd drwodd i'r 8 olaf fysa. Sorry. Ond oce, na i sticio at hynna. Sioc, i Pen y Bont, jyst methu cyfle. Oherwydd yn amlwg efo'r Seintiau Newydd allan, Cwpan allan, fydd lot o'r clybiau yma fel hondi y flwyddyn i ni. Felly Pen y Bont fel y clwb uchan y gynghrair, dal yn y gystadleuaeth tan heddiw, fydden nhw'n tymlo'n swp sal heno yn gwybod bod nhw wedi methu'r cyfle eiraidd. Wel, y foment dadleuol hefyd, oedd Chris Venables yn cael ei ddanfon o'r car o 7 munud. Nawr fi a ti newydd weld y dros... Ti ddim yn siŵr os oedd e'n garden coch neu byd o? Dim yn gret, mae o'n stampio lawr. Dwi'n meddwl bod yn ennill y bêl. O be dwi wedi weld yr un clip,
Mae'n benderfyniad mawr, ond i chwaraewr mor brofiadol, ddylia bod o'n gwybod y well i beidio roed ei hun yn y math yna sefyllfa mor gynnar yn y gêm, ac heb os, dyna sydd wedi newid y gêm. Dyna pam mae pen y bont allan yn y marn ni, y ffaith bod nhw lawr i 10 dyn mor gynnar, di gwneud ti'n anodd iddyn nhw, felly, fi Chris Venables, fydd o'n swp sal heno hefyd. Byddai'n ddiddorol iawn clywed sylwadau Rhys Griffiths wedi'r gêm yna. A wain pan ti'n edrych ar y tîmau sydd wedi ennill heddiw, mae rhyw bach o throwback feeling i'r cwpan ar hyn o bryd. Y Rhyl, Bangor, Bai Colwyn i gyd trwyddo i'r cwarteri. Beth ti'n tom, fel i ni gyd yn gweud, mae mor agored a bydd pawb yn ffansio i cyfleoedd nhw eleni. Dwi'n teimlo bod fi'n mynd yn ôl 20 mlynedd os licio di, dwi'n eich meddwl chwilio am y boots yn ôl, ond i weld y clybiau yna, clybiau fel Bangor, Rhyl, clybiau newydd erbyn hyn ond y math o glybiau, da ni eisiau gweld ar y lefel ucha, oherwydd y gefnogaeth maen nhw'n gallu denu. Felly mae'n gret fel maen nhw'n tyfu a gobeithio ar y ffordd nôl tuag at y prif gynghrair, bod nhw'n cael rhediadau yn y gwpan. A mae hynna'n mynd i wneud gwahaniaeth. A da ni'n gwybod yn yr o'r nesaf, pwy bynnag fydd yn ennill heno, fydd ni'n gobeithio bod yna gemau da efo torfeidd anhygoel. Ac fe fydd yr enwau'n cael eu tynnu mas o'r het ar gyfer y rownd nesaf yn fyw ar heno. Gyda fi a Wynton Jones, nos lun yn fyw ar S4C. Ond y wobr heno yw lle yn rownd yr 8 olaf. Dyw Met Caerdydd neu Caernarfon fydd yna. Yr ail hanner i ddod wedi'r egwyl.
Croes yn ôl y chwaraeon yn parhau i chi ar S4C heno a dros y dyddiau, wel ar wythnosau. Nesaf sy'n dod i hynny, holl uchaf bwyntiau'r penwythnos. Cofiwch amdano ni, nos ni, nos fawr, ar y rai player, ar S4C Click. A wedyn ni gwrsan Steffan. Pen y bont yn cwrdd y Llansawel, gêm ddarbi yn y de. Digon i ddod, ond gêm gwpan sydd gyda ni fan hyn. 16 ola, Cwpan Cymru. Ni'n gwybod pwy yw 6 o'r clybiau yn yr wyth ola yn barod. Ni'n gwybod hefyd bydd hanner yr wyth ola yn glybiau sydd ddim yn uwch gynghrair Cymru o'r adrannau is o Bangor 1876 o'r drydydd hain. A fel mae'n pethau'n sefyll, felly bydd bai trearddau o'r drydydd hain yn ymuno gyda nhw hefyd. Mae'n gyfartal fan hyn pwy fydd yn cyrraedd y rownd nesaf. Nôl â ni at ein tîm y sylwebu. Diolch Dylan, y tro ola i ni gael rownd derfynol heb un o'r 3 ucha yn y cynghrair yn y gêm. Rhaid chi fi nôl i 2008-2009. Bangor yn chweched yn chwarae Aberystwyth oedd yn 8fed. Dyna mor bryn ydy absenoldeb y Cewri. O'n i ar fi'n dweud Ceirw, ond di amser hyn i'm cweit i cyrraedd. Ond ie, 4 tîm o uwch gynghrair Cymru fydd yn yr 8 ola. Da ni'n gwybod pwy di 3. Bai Colwyn, Barry, Flint. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. Yn dyfarnwr yn oedi'r chwarae i rywun gael clymu sgidiau. Sy'n beth bryn, ond mlaen â ni. Llithriad bach. A Mwni yn cael ei roi am bwysau gan Adam Roscoe. Ac ar ddiwedd y gêm rhwng y Seintiau Newydd ac Met Caerdydd, fe ddwedodd reolwr y Met, Ryan Jenkins, y gyfrinach oedd aros yn y gêm. Oedden nhw ar ei holi wrth gwrs. Fe aroson nhw'n y gêm cyn ennill. A dyna maen nhw wedi wneud yr hanner cyntaf. A maen nhw wedi dod yn gyfartal. A maen nhw'n weld yn dechrau'r ail hanner fel y dechreuon o'r hanner cyntaf. Mae'n dipyn o beth, Nick, os ti'n mynd chwarae'n gret yn yr hanner cyntaf a ti'n mynd i fewn a da chi'n gyfartal, ti'n meddwl, briliant. Oherwydd y teimlad ydy gan Met bod nhw'n mynd i wella. Bod nhw'n mynd i wella o ran y chwarae. A dwi'n gwybod bod ni'n mis Rhagfyr, eich. Reynolds yn codi honna fyny, ond y gam sefyll fanna gan Payne. Ie, mis Rhagfyr, dwi'n gwybod, cae artificial, ond ti'n teimlo yn y misoedd lle di'r tywydd ddim yn gret, diolch ots sut da chi'n chwarae, ffeindio rhyw ffordd. Ond fydd y dyn yma'n poeni bod Met yn mynd i wella ar ôl yr egwyl yn sicr. Ie, ac os da chi ddim yn chwarae'n dda ac yn mynd fewn yn gyfartal, da chi'n fodlon. Os da chi wedi chwarae'n dda a ddim ar y blaen, mae'n gweithio'r arall hefyd yn dydi? Yndi, yn sicr. A mae fyny Caernarfon rwan, wneud yn siŵr bod nhw'n perfformio fel nath nhw am y rhan fwyaf o'r hanner cyntaf. Ella ddim yn creu rhyw lawar, ond oedd gan nhw rhyw fath o reolaeth ar y gêm. Sam Jones i ganol y cae. Thomas. Blaen Clwyd pwysig. Y bil gan Davies at loc. Mae rhaid i loc fynd i hun. Mae wedi gallu gwiroi allan at Bradley. Mae'r ymosodiad yn dal yn fyw. A mae'r bar yn achub Met. Ac oedd Bradley o fewn dim i gael gol. O didog a dim llai. Ie, ti'n gwybod be, mae o'n mor anlwcus. Dwi'n meddwl bod o'n dechrau dathlu. Mae'n meddwl bod o'n di sgorio. Mae'r cefnogwyr tu ôl y gol nhw, ni weld nhw rwan. Mae nhw'n dathlu. Mae nhw'n meddwl bod nhw wedi gweld screamer yn mynd i fewn oddi ar y traws, ond na, ddim cweit i fod. A mae rhaid i rywun fod yn fwy tyn a Sean Bradley yn y cwrt Cosby, come on. Am ymdrech, am ddihangfa. Pawb yn grediniol bod honna yn gol. Mae'r bygythiad yna eto, Lewis yn mynd amdani. Ti'n gwybod yr ongl ola na, Nick? So ti'n gweld pa mor agos di Adam Davies i sgorio, heb wybod, oedd o mor agos, oedd wedi gwneud y rhediad, so wedi gallu hitio fo mynd i fewn. Ond yn anffodus i Caernarfon, ddim i fod. Craven, y capten. Mae Bradley. Na, does na ddim seintiau ar ôl yn y cwpan. Ond mae yna chwaraewyr o'r Bradley yno, wrth gwrs. Maen nhw'n cael gymaint o ddalanwad. Ie, nath e yn y hanner... Mae wedi gorred y Caernarfon yn y beth.
Just fel unrhyw blaen o dafod, ti yn dilyn mewn, ond wedyn y bounce yn mynd heibio fe. Ond fel oedd Dr Jane gweud fyna, chi'n gwybod safon Bradley, mae'n rhaid chi'n mynd yn fwy agos, a ddim caniatáu fi i creu a hanner llath i ergydion y lle gyntaf. Bil gan loc, y tu allan i loc mae gapten o. Un ar yma, Caernarfon wirioneddol am ail afel yng ngwar y gêm yma. Ac oedd hi ganddyn nhw'r rhan fwyaf ar hanner cyntaf. Cyffyrddiad ola yn golygu cic gol. Ie, anlwcus. Dwi'n meddwl bod Darren Thomas yn glyfar yma. Mae chydig bach yn anffodus. Mae o'n sylwi, mae o 1 yn erbyn 1 dwy. A mae o'n meddwl, ydw'n mynd i groesi, a wedyn mae'n ceisio mynd heibio yr asgellwr. Dyna ydy 1 dwy. A ddim cweit i fod. A pan mae ganddoch chi Bradley a Lock a Thomas chwaraewyr clyfer i gyd ar ei gêm, mae gennych chi wastad gyfle. Dwi'n jyst yn meddwl o safbwynt y gol. O, gwni weld o'n. Sydyn. Chwilio am Davies. Seager. Ond hwnna bas yn ôl. Sna te. Ys mynd ymlaen yma? Os e rhywun di deud rhywbeth? Diolch yn mynd i weld y teledu VAR ac dos na mynd. Tafliad eto, dwi'n meddwl ma ddeud. Wedyn rhoi'r tafliad y ffordd arall. Gwni weld o'n. O bosib bod Bradley di cymryd tafliad oedd i fod yn dafliad i'r Met. Mae'r fi niwed â hynny, ond dwi'n yn siŵr os ydych chwaraewyr yn dall. Lewis. Seager. Bradley eto. Bradley. Bale. Chwilio am Mendes. Wel, allai gyd ymdeimlo. Does gynnaf am het Sean Corn, felly mae o'n ddyfeisgar, ond mae yn drybeilig o oer yma. Ie, y gwynt yw e, mwyn i gyn rhywbeth, a fydd hwnna ffefrio Caernarfon ar ail hanner, achos mae'n mwy o wynt na achos ni'n edrych, a mae'n oer, a dyna pan bod ni yn coeno, ond mae'r hanner gyntaf, ar ail hanner y barod yn dangos hwnna gyda'r peli mynd mewn. 2 neu 3 pasi wedi bod falle bach rhy hir oherwydd mae'r gwynt ti cymryd ei ffwrdd. Wel, os yn bris ar dafliadau Caernarfon agos. Sears sy'n mynd i chymryd i. Os am pel, Nick? Sy'n gwneud i'n anodd i gymryd tafliad oen. Yn y cyfamser, mae Owain a Gwen yn edrych ar y can dŵr sy'n gynnau. Liquid Death di enw. Mae yna ddŵr arall i gael, ond dyna yr enw ar y can dŵr dwi wedi gael. Yma. Mae'n siŵr beth i'r rheswm am hynny, mae Sears. Mae rhaid bel mewn i'r cwrt chwilio am Davies. Ac unwaith eto, da chi'n synhwyra, mae Caernarfon yn meddwl, mi ddylen nhw gael gol, mae rhaid nhw gael gol, di'r pwysau mae'n cyfri dim, heb hynny, clyfer gan Thomas yn chwilio am Bradley. 1 dwy eto yn clirio. A mae'r tafliad yn cael ei roi i Met. A tro yma fydd Bradley ddim yn cymryd tafliad sy'n perthyn i'r Met, debio i. Ie. Dim amser ychwanegol eich atgoffa chi. Syth i gicio'r smotyn fel mae pen y bont yn i'w bod yn iawn. Ar ôl colli ar gicio'r smotyn adre i Flint y pnaw yma. A fel nefyddi yma. A hwnna'n basfach dda. Jones. Dal i fynd o. Ac ar draws fe ddoth Smith. I dacluso. Ac doedden ni sôn am Lock, o'n ni sôn am Bradley, mae eisiau sôn mwy o safbwynt y Met am Roscoe, am Sam Smith ac am Payne. Maen nhw wedi bod yn weddol anhysbys yn ymosodol. Ie, pwysigrwydd Smith fyna, jyst yn darllen y chwarae. A pan ti'n amddiffyn, bod onglau a pellter oedd yn gywir. Pas ddau lwybr mon dwy.
Mae'n dal yn fyw. Ac mae'n cael ei ffenio i'r hwyd. A wedwch chi be mae Payne di sgorio ar ôl i ni sôn amdano fo yn bod mor dawel. A mae Payne yn achosi mwy na poen i Caernarfon. Ar taith i'r ymwelwyr ac os ar ôl bod ar y blaen. Maen nhw ar ei holi o 2 gol i 1. O chwarae teg i Met Caerdydd. Maen nhw'n dangos cymeriad oherwydd dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau. Ond y bas yma chwarae teg i Popham sy'n gwneud y gwahaniaeth. Darren Thomas switch off. Mae'n dwy ar flaen i draed yn barod. Just yr un cyffyrddiad yn mynd heibio Darren Thomas wedyn. Amhosib i gael ei hun yn ôl. Croesiad cyntaf yn cael ei ddelio fo, ond wedyn pwy sy'n ymateb. Mae hwn yn dod oddi ar ei gefn o, dwi'n meddwl. Payne yn neidio. Dwi'n gwybod llawer amdani, bron bod o'n gwynebu y gol arall erbyn y diwedd. Croesiad yn taro'r amddiffynwr, fyny yn yr awyr, a sbi ar hon nhw'n. Payne, oedd ar ei gefn o. O fewn a hi. Ia, ti'n beth, mae rhywbeth bach gan Roscoe fan'na, ti'n methu really gweld, ond o'n i'n canmol Smith o'r blaen, o'n i'n meddwl, pan bod e heb mateb bach yn gyflymach, fe yw'r agosach at y bil. Roscoe, actually, yn hanner dal yn ôl, a just y pethau bach yna, y dark arts mewn ffordd, yn helpu Payne wedyn i cael y cyfle, cael y cyffyrddiad. Ond mae rhaid i camol nhw, maen nhw wedi bod yn clinigol iawn, Met Caerdydd, falle ddim wedi bod yn chwarae ar ei gorau, ond cymryd y cyfleoedd sydd wedi dod. 5 gol Payne yng Cwpan Cymru'r tymor yma. Fe gafodd y hat-trick yn erbyn Ffynon Taf, fe sgorio ddo yn erbyn y Seintiau Newydd. A mae'r gêm a di throi ar ei phen. A mae chi ddisgwyl ymateb gan Caernarfon nawr, a bêl gan Mendes. Bradley, cael ei bêl ar draws, mae Seigr yn geid digon. I bwy mae'n dod i'r capten! Ac mae Caernarfon efo Sears yn gyfartal o fewn munud i fynd ar ei holi am ymateb. Thomas yno, Sears tiol iddo fo. Dim gobaith i Seigr. Ia, dwi'n gyndyn i roi gormod o feirniadaeth ar golgeidod mor ifanc. I ddechrau, Sean Bradley 1 yn erbyn 1. Mae angen i rywun fynd ar draws 2 yn erbyn 1 yn gynt. Wedyn, ddylia Seigr wneud yn well. Ond, dwi'n mynd i feirniadu'r amddiffynwyr sy'n o'i gwmpas o yn fwy. Ti'n gwybod bod y golgeidod yn ddibrofiad, ti'n gwybod bod yn ifanc, mae rhaid cael mwy amddiffynwyr i warchod o. A does a ddim digon ohonyn nhw yn barod i warchod, yn barod i ymateb, croes yn dod i fewn. Mae'n bwniad gwael, syth at Sears yn gwybod, mae'n taro'r targed dwi'n gorau wneud yn fama, neb yn ddigon agos atai, a Met yn ildio yn syth. Dim digon o amddiffynwyr, achos mae ddau actually wedi mynd draw, wedi cael ei denu draw gan Bradley, a wedyn maen nhw'n rhy pasif ar y post yn bellach, dim digon fan'na wedyn pan dath yr ergyd mewn. 2-1. A dim ond 56 o funudau sydd i chwarae. Ac beth sydd gan yr hanner awr a mwy sy'n weddill i gynnig. Lock ar ei holi. Efo lock mae Craven. Neu digon. A mae Sears yn chwarae yw'r mor bwysig i Caernarfon. Ei dafliadau hir, ei waith amddiffynol, ac yn sydyn mae yna wen arwyneb dyn oedd yn gwgu funud ynghynt. Ac yn y gêm agoriadol o'r tymor 2-1 oddi rhwng y 2 dîm yma. Cyfle arall i roi bêl i mewn i bwy mae'n mynd i ddisgyn. Mae Mendes yn aros i ddisgyn. Mae'n gorau mynd ar ei holi'n diwedd. A mi fydd y sgoriwr dybiau yn dod ar draws i gymryd hon. Wel, oedd o'n amser perffaith i daro nôl yn doedd. A Sears yn dod. Mae'r dyfarnwr yn gwneud be mae'r dyfarnwr o bosib yn mynd i orod i wneud sawl gwaith yn yr hyn sy'n weddill. Gofyn i'r chwaraewyr gadw i pennau efo gymaint yn y fantol. Mae'n cymryd gymaint o amser efo'r tafliadau yma. Sears i mewn i'r cwrt. 1-2 i chlirio hi.
Lewis. A dim bris o gwbl ar Caernarfon. Dyma gyfnod tawel ar gêm o bosib. Lewis mynd amdani, lock gafodd ei ben iddi. Mwni. Mewn yn galed gan Walsh. Evans. Evans allan ar ddosgo. Bale nôl at Walsh. Dwy. A mae'r ddau dîm yn cael rhyw gyfnodau bygythiol. Richards. Allan gan Reynolds at Dwy. Rosgdo ar ei holi. Mendes. Dwy eto. Methu cael y gwasanaeth mewn. At Payne oedd yn aros. Mae'n ddigon yn aros os dy'r Bale yn dda. Am ddiffyn bach da. Nôl mewn gan Popham, allan gan Mendes, Dwy eto. Sears efo fo. Ac yn y diwedd. Be fydd y dyfarniad? Mae'n rhoi cic gornel. Ie, penderfynu cywir. Rhy gri Sears tro yma. O'n i'n meddwl bod y croesiad yn rhoi fewn chydig bach yn gynt. 3 yn ebyn 3, tuag at y postyn pella. Ti wastad yn meddwl yn ymosodol bod hynna'n wastad tegyn da i daflu'r Bale i fewn, gen ti wastad chance. Reynolds fydd yn ei chymryd i. Cic gornel gynta y gêm i Met. A Reynolds yn gweld ar y llinell, ar y linell. Digon o gyrff i roi amddiffyn. Caernarfon dan bwysau. Reynolds. A gormod yn mynd ymlaen. Ac unwaith eto, os oes yna regi sy'n fframgwyddo, mi gliwn ni ambell i air. Ac efo'r tensiynau'n cynyddu wrth i'r munudau fynd heibio, falle gliwn ni fwy. Ar-lein, y dydd ar ôl Nadolig, gêm rhwng Pen y Bont a Llansawel yn fyw. Ar eich teledu clyfar, chwarter wedi 2 y prynawn. Criwch godi ebyn hynny ar ôl eich dydd Dolig. Bel fyny, Rosgo yn ei gadael i. Tackle dda gan Harrison, ond mae'n nôl gan Payne. Payne edrych i gael lawr. Smith oedd hwnna. Ie, da iawn gan Smith yma. Diolch yn edrych yn rhywbeth hynod bwysig, ond mae'n cael lawr efo pwrpas. Yr unwaith eto, ti gat y postyn pella, mae Met Caerdydd yn cael ei hynna mewn sefyllfaoedd. 3 yn ebyn 3, 2 yn ebyn 2 yn y cwrt Cosby. Croesiadau cynnar yn mynd i weithio i ffaf nhw yn sicr. Evans. Lock yn ei gweld i ac yn ceisio rhyddhau. Mendes Dwy yn ei dro yn ceisio rhyddhau Elliot. Y ddau dîm yn cael trafferth cadw'r meddiant ar hyn o bryd. A Connor Roberts yn dod. A ryw ddigwyddiad bach o ddi ar y Bale, ond dim byd mawr. A mae Roberts yn glyfer yn canfod Bradley. Yn sydyn. Smith. Tot. Lewis oedd ni bwydo hi at Darren Thomas. Lock efo fo. Harrison. Davies mewn i'r cod pwysig gyda fa. Davies yn mynd amdani. Gwaith pwysig da gan Richards. Ac... Ie, Sears, dwi'n meddwl oedd o, un Bale gan Harrison, ti'n gweld jyst y cyffyrddiad lleia gan Sears. Adam Davies jyst iawn o ymateb o chwarae teg. I Richards yn gweithio i ffordd ar draws yn amddiffyn honna. Mor dda. Cyfle arall i Sears i hyrddio i mewn. Hyn yn digwydd mor aml. Mae yna dynnu ar grysau. Tynnu ar grys Harrison. Efo fa mae Reynolds yn nŵd i'r ddau sy'n mynd i gael gair bach.
gan John Andrew Jones. Faint maen nhw'n gwrando, faint maen nhw'n gwrando. Chwythwch y chwipan, neu gadwch o fynd yn ei flaen. A beth bynnag, mae yna dafliad eto i ddod. Un dda. Tuag at Smotyn Darren Thomas. Rosglo yn gwneud digon i chlirio hi. Nôl gan Lewis. Sears yn ei thara ymlaen. Yn ôl mae Walsh. Mendes. Ac cyfnod bler o'r gêm, ond cyfnod tyngedfennol. Yn yr hanner ar ola, mae'r tafliad wedi cael ei cymryd yn sydyn am unwaith. Y croesiad tuag at y postyn pella. Elliot yn ei chlirio hi. Ac Elliot Evans yn methu y canfod Payne. Pas wael yn y pen draw gan Darren Thomas, sy'n jyst yn siarad efo'r dyfarnwr i ddeud, ond drosedd hynny fi ddechrau. Ti'n gwybod, yn dal i fod, so ti'n disgwyl pas well ganddo fo, os oedd y drosedd ddim yn cael ei rhoi, a rwan, Rich Davies yn dechrau sbio tuag at ei fainc ag yma o reit, pwy ydy y boi sy'n gallu dod ymlaen rwan, coesa'n blino, pwy all wneud y gwahaniaeth. Gosset, Owen, Downey yn gynesu, mae Aberdaki ar y fainc gan Caernarfon hefyd. Mendes, Locke, o'i flaen om Adam Davies, Thomas y capten yn derbyn, Thomas Narte, mae'n creu y lle, ar ei ddloed chwith. Iep, diolch wedi cael gafel ar ei ergydion heno. Ond mae wedi edrych yn siarp, dydi. Cwbl o thnosol oedd yn gweithio yn y gêm y Seintiau Newydd, gêm gyntaf efo ddechrau tymor yma. A ti'n meddwl, mae dal yn edrych yn ffres, dal yn edrych yn siarp, dal yn digon clyfar i ffeindio bylcha, just dragio'r ergyd yma. Dim ond ddwywaith mae wedi cychwyn gêm uwch gynghrair. Y tymor yma, mae wedi dod ymlaen fel eilydd wyth o weithiau. Ond mae o fel Locke a fel Bradley yn edrych yn effro heno. Mwandwe. Pop-up. Mwandwe eto. Ymlaen gan Walsh at Mwandwe sy'n dal i'r edrych. Mae wedi gwneud yn dda! Oedd hi'n chwip o groesiad. Gormod arni mewn gwirionedd. Ond dath hi heibio Conor Roberts a tasa rhywun. Tasa rhywun di bod nod fewn tu ôl i Conor Roberts. Oedd hi'n gol. Ie, problem yw, sa'n credu oedd pawb yn disgwyl bod nhw'n gallu cyrraedd lan bach fel gyda cyflymder Gareth Bale, rai chwaraewyr yn stryglo i cadw lan, a wedyn yn amlwg oedd y croesiad just, os ti'n gallu yn y sefyllfa yna cadw ar y llawr, wneud yn haws wedyn i cyd chwaraewyr chi, ond mae yna sgil anodd iawn, mae'n digon hawdd i ddweud, mae'n anoddach i wneud. Danny Gosset sy'n paratoi i ddod ymlaen. Fyddech chi'n dychmygu falle mae Darren Thomas fydde'n gadael i wneud lle iddo fo. Mae gan Bradley. Ac Darren Thomas ar garden feling o'n i weld. Ac Danny Gosset yn sicr yn mynd i ddod ymlaen. Ac yn wir, Darren Thomas sy'n mynd i adael. Mae o ar garden felen hefyd, felly hynny o bosib yn cyfrannu. A mae wedi chwarae'n dda. Yndi, mae wedi bod yn siarp, dydi. Ddim cweit i'n noson o flaen gol. Cwpl ergydion, ddim cweit yn gallu taro'r targed. Fydd Danny Gossett jyst yn dod ymlaen rwan. Fydd y balans chydig bach o wahanol. Rhwng Mendes, Gossett a Lewis yn ganol cae. Lewis dal i angori a wedyn Mendes a Gossett naill ochr neu'r llall, swn i'n feddwl. Mae hwn yn gallu ergydio bell hefyd. Ie, yn cymryd hymyn y capten hefyd ac yn gyn enillydd Cwpan Cymru efo'r Seintiau Newydd. Ac agosau at yr 20 munud ola. 2-1. Dim amser ychwanegol. Syth i gicio'r Smotyn os bydd angen. Ac unwaith eto, Sears yn paratoi i gymryd y tafliad ac unwaith eto ar amddiffynwyr Harrison a Smith yn symud fyny. Mendes yn y cwr Cosby hefyd, ond am unwaith mae'n ei fach fer. Lewis. Mae'n hongiau mewn, mae'r golwr ifanc yn dod. Nath o'n dda fan'na, o raid fo gyrraedd ar ôl dod. Locke. Yn rhwystro Mwandwyr rhag clirio.
Tafliad dim mwy, medd y dyfarnwr. Mi nath edrych ar y dyfarnwr cynorthwyol. O, mae yna gic wedi'i rhoi. Lock yma just yn teimlo bod yna chdi bach o gic anod, ond o'n llawer yn ni. Na, tafliad fydd hi. Yep. Camddealltwriaeth, pawb ar ben, a mae tafliad i Caernarfon. Hanner munud, a mi fydd yna 20 munud yn weddill. Pel rhan mae'n rhydd. Cic gol o ganol y clwstwr. Y newid cyntaf ganddo fo, Owain. Yn amlwg dyna sy'n digwydd. Pan mae gen ti cryfder ar y fainc, ti'n gwybod, ti'n mynd i fod isio y boes mae ddod ar y cae oherwydd, da ni wedi gweld gêm lle gymaint o gyfleoedd a hynna di bod, naill ochr neu'r llall. Ond mae wedi bod yn gêm llawn yr intensity, lot o redeg, lot o sprintio, mae'r coesau yn mynd i flino, felly pan ti'n gallu dod ar rhywun fath o Dani Gossi, ti'n ffitrwydd o'n ganol cae, ymlaen yn hwyr, mae'n mynd i gryfhau Caernarfon. Ti'n moyn rhoi digon o amser hefyd. Mae'n rili anodd i creu argraff. Pan ti'n cael 5 munud, ti'n moyn cyfnod o hir i cael enwedig gyda'r tywydd hefyd, i cael mewn i'r gêm 20-25 munud i rili creu argraff a dangos safon. Mae wedi chwarae 4 gêm ail gyfle yn erbyn y Met. Mae wedi bod yn ddreinen yn eu hystlys nhw. Mendes i lwybr loc. Loc yn cael ei gael lawr oherwydd sylw. Moan Dwe, Sears. Pic gornel. Sears di bod yn... Mae Fulham ar y blaen gyda llaw o 2-1 yn Burnley. Mae Harry Wilson di creu 2 a di cael gol. Ac efo Ionar yn agosau, lle fydd Harry Wilson ar ôl Ionar? Un o'r cwestiynau sy'n cael ei gofyn. Ond yma Loc yn paratoi i gymryd y gig gornel. Mae Harris yn fyny, mae Smith i fyny, mae Davies yn gawr yna hefyd. Oedd na lawiad fanna, oedd na sgrechian llawio. Bradley, Lewis yn tanio! Ddiwerth ergyd. O'n i'n meddwl bod yna lawio, o'n i'n meddwl bod wedi penio'r bel tuag at cefn i benno. Mor syml o hyn, ond chwaraewyr ti'n dach pam, eich bod nhw'n gofyn am sgrech, just rhag ofn. Da ni jyst yn gweld yma, peniad yma, cefn i benno, cariwch ymlaen. A wedyn yr ergyd gan Lewis. Mae jyst yn mynd am bwer, dydi. A weithiau mae heina mynd i fewn i gornel uchar rhwyd, a maen nhw'n special, ddim cweit i fod heno. A pan mae'r bel yn taro cefn y pen, ond mae'r fraich allan yn fel milwr i'r ochr, maen nhw'n mynd i weiddi, dydyn, ond mae bai Trearddur gyda llaw wedi ennill o 5 gol i 2 yn erbyn Dinas Casnewydd, felly gogwydd gogleddol y cwpan y tymor yma yn para. Maen nhw'n y drydydd haen yn curo tîm o'r ail haen, felly mae'n gwpan llawn straeon. Ac os a stori arall. Moan Dwe, Loc. Lewis a Loc yn dod â hi. Tot. Tynnu ar gris Goset. Chwrych ymlaen, mae dyfarnwr chwarae mantes fydd o ddim fanna. A mae yna drosedd gan Walsh. Ac mae yna Garden Felen yn llaw y dyfarnwr. A dwi'n meddwl mae Walsh yn mynd i gael y Garden Felen. A mae drosedd ar Davies. Yna te 8 trosedd, dwi'n meddwl. Felly chwarae teg i dyfarnwr, cario ymlaen, a wedyn nath o gyrraedd pwynt. Mae rai fi roed cic rydd rwan, sydd yn stopio'r ymysodiad. Mae gan Caernarfon. Sy'n wastad, ti jyst yn teimlo, os mae Bradley ar ben ei hun ar rasgu chwith, maen nhw'n ceisio ryddhau, ond maen nhw'n dynnu Chris y fama. So hwnna di gallu bod yn gerdyn. A wedyn, fel da ni'n gweld yn troi Adam Davies, fysa fo wedyn yn chwilio am y bel ar draws y cae tuag at Bradley. Mae Caerdydd Melyn gweitha erioed i gael. Bradley i gymryd y gig, chwilio am Davies, allan gan Roscoe. Lewis, Goset i choffi. A ferchog, Goset. Lewis efo fo, Goset yn cael ei arfodi am yn ôl. Connor Roberts agosau at chwarter awr i fynd canlyniadau y rownd yma yn ei cyfanrwydd
Llandudno'n colli, hwnna'n dipyn o sioc a nhw arediad mor dda. Buddugoliaeth ddau, ddinas Bangor, Flint yn ennill ar gicio o'r smotyn. Wedi gêm ddi-sgôr ym Mhen y Bont, Pent y Pryd yn colli adau bai Colwyn. Bai Colwyn yn cael tymor bach da. Port yn colli'r hel, fi'n bach o sioc falle. Barry yn ei cweir i Gresffordd. Ac yna y gêm newydd orffen. Da ni'n di sôn amdani, ond be sy'n mynd i ddigwydd yma. Efo chwarter awr ag ychydig eiliadau'n weddill. A Nick, da ni wedi sôn am y pwysigrwydd dydan, oherwydd bosib iawn y ddau yma, pwy bynnag sy'n ennill ydy'r ffefrynnau. Ti'n gwybod, ti'n sbio ac yn meddwl, os mae Met Caerdydd yn mynd drwodd ar ôl trechu Caernarfon am y Seintiau Newydd, so nhw'n heiddi fod yn ffefrynnau hynna'n. Rosgro. Crosed arno fo. Harrison o bosib. Yn mynd i weld Carden Felen? Na. Cryf ildio, a dyna fo. Ond, na ni, Manain. Felly dyna chi 3 o chwaraewyr Caernarfon. Ti'n gweld Carden Felen, 2 o'r ei Met. Ie, mae'n siŵr bwysig yn y sefyllfa yma. Fel ni'n gallu gweld reit ar y dechrau, mae fe'n trio dangos Roscoe lawr yr ystys. Mae'n gwybod bod mae'n tynnu nôl mewn. Ond wedyn achos oedd Roscoe jyst i arafu ei hun. Oedd yna di newid ongl corff Harrison wedyn, ac oedd e jyst yn rhy sgwar. A dyna pam jyst yn cicio allan yn bach rhy hwyr yn ymateb. Dim gystal hanner ar hanner cyntaf na di, ond wrth gwrs efo'r cloc yn tician, mae'r tensiwn yn gwneud i fyny am hynny. A mae yna chwarter awr pwysig iawn yn hymor Cwpan Cymru o'n blaenau ni. Mae Reynolds yn paratoi i gymryd y gic. Mae Popham, yr amddiffynwr mawr i fyny, yn un o'r targedau fo sy'n mynd amdani. Ac Jones gafodd y peniad, Sam Jones ath amdani. Da ni'n gwybod fod Sam Jones yn gyflym, ydy o'n cyrraedd chydig bach yn rhy sydyn, ydy'r bel wedyn tu ôl iddo, gwni weld rwan, di twtch bach. A wedyn mae'r amddiffynwyr Lewis, dwi'n meddwl ydi o, sydd o bosib jyst yn gwneud digon i wneud y cysylltiad na, fel bod na ddim peniad clir. Mewn i'r chwarter awr ola. Hwna'n gam syth i lwybr Loc. Mae Loc yn mynd i hun! Ac oedd hwnnw'n gyfle maen nhw wedi wastraffu. Ath y bel yn annisgwyl i'w lwybr o, mi ddyle fod i gwneud yn well. Ie, wel o un pen y cael i'r llall o ran Sam Jones fan'na, jyst falle ddim yn cael y cyffyrddiad o ddim moyn o ran ongl corff. Union yr un peth, nath e, wel, jyst cael y ffordd hollol anghywir oedd i chwarae mewn i rediad Loc. A nath e ergylch o'n gynnar. Sbiwch ar y tân yn y taclo nawr. Sbiwch ar y protestiadau. Reynolds yn cael ei gosbi. Da ni jyst gweld Sears yma sydd yn ennill y bel. Dyna pam mae'r fainc Met Caerdydd yn holi be? Pam bod hon yn gic rydd? Pero mae yn ennill y bel. Mae hwn yn gallu gwneud y gwahaniaeth yn dod oddi ar y fainc rwan. Harry John di dechrau 4 o gemau uwch gynghrair. Di ddod ymlaen fel eilydd 5 gwaith yn paratoi i ddod ymlaen. Conor Roberts yn paratoi ac yn cymryd y gic. Chwilio am Davies. Popham yn cael ei benni, ddi Bradley'n cweit yn gallu rheoli hi. Lewis. Cyfle gorau'r ail hanner, ddech chi'n deud bron iawn. Ar wahan i'r goliau di dod i Loc efo'r ymosodiad diwetha yna. Loc eto. Wedi cael gêm dda. Reynolds gwneud digon. Reynolds at Payne a nôl at Reynolds. Rosgro di symud asgell, oedd hwnna'n wastraffus braidd, ond oedd o'r opsiynau'n bryn. Ydych chi wedi sôn am hynny o blaen Gwenan. Dod na'n llawer o opsiwn fyny'r cae, nag oedd? Nath Roscoe peth gywir, nath e tynnu ar y ysgwydd pellach i ffwrdd. Y bel mewn at Davies, fel golwr ifanc yn aros. Davies yn mynd amdani. Ydy o'n gallu cael ei fewn nadi. A mae'r crafu wedi golygu bod y bel yn cael ei gwiro nôl i ddwylo Segar sy'n mor ddiolchgar. Wel, fysa Davies di gallu penio hon yn gynt, o bosib. Mae'n gadael i ddod lawr, efo'i ben glin. Fysa di gallu taflu hyn o fama efo rhyw diving header, a mae jyst yn methu'r bel. Fydd o methu coelio hon. So mae Caernarfon yn mynd allan heno, fydd o'n cysgu, de. A mi nath Popham waith amddiffynol da wedyn. Mendes i'r cwrt.
Mae Met dan bwysau fan hyn, mae'r golwr yn dod ag yn ei dalu, a fydd o'n falch o'r ychydig eiliadau yma ar ei luniau. Ie, da iawn fo. Adam Davies, dwi'n meddwl efo benio hon rwan, taflu hyn, ond cic hosan. Am amser i gael cic hosan. Oh. Dau gyfle da wedi bod yn y 10 munud diwetha. Un i hwn, y llall i loc. John yn dod ymlaen ac Liam Walsh sy'n mynd i adael y maes. Liam Walsh ar garden felen eto. A felly Harry John, bachgen 4 ar 15 oed ymlaen, ie. Ac oedd na gadarnhad a fo sy'n gadael. Ac osau at y 10 munud ola. Dim amser ychwanegol, cofiwch. Ciciau o'r smotyn yn syth os ydy'n gyfartal. 2-1 ar hyn o bryd fel oedd hi yn gêm agoriadol y tymor yma rhwng y ddau yma. Harrison. Federis. Popham. Cyflwyniad bach da i'r pêl-droed yma i Popham. Mae wedi cael gêm brysur. Fo sy'n mynd nawr yn seri dacl yn gywir. Mae wedi chwarae'n dda. Hogyn ifanc. Lock. William Bradley. Sydd wedi bod yn dawelach yn yr ail hanner nag oedd yn yr hanner cyntaf, ond un ergyd Gampws Cyncoed gychwyn yr ail hanner. Mooney, braidd yn wyllt. 10 munud i fynd oain. Ie, bydd y tensiwn yn dechrau cynyddu ac ergyd wael gan Mooney yn fanna ar ôl cyffyrddio cyntaf dan. Just y cyfle Adam Davies yna, dwi dal i ysgwyd ymhen a mi fydd o'n sicr. Dwi'n deud ddylai fo benio fo, na, dwi wedi newid y meddwl oherwydd mae'n gwneud y peth cywir o ran mae'r bêl yn glanio ar ei droed o bron o bod. Mae'n jyst yn methu'r bêl. Gwennan, be gwyddodd? Ie, sa'n credu beth fe wedi gallu digon o bwer i benio. Yn fy marn i, fi wedi bod mewn sefyllfaoedd tebyg, probably wedi methu hefyd. Just, ti'n meddwl bod ti'n sgorio cyn, ti'n methu credu bod y cyfle ar fi'n dod. Ti'n dechrau meddwl am pa fath o ddathliad ti'n mynd i wneud. A yn lle canolbwyntio ar y techneg, a dyna pam fi'n meddwl nath e methu'r bil. A fe hefyd oedd ar y postyn pellna pan ar ei Bradley daro'r bar. Hynny yw, oedd o'n meddwl bod Bradley wedi sgorio hefyd. A nath yma mateb. Na, mae wedi gwneud llwyth o waith galed heddiw yn dal y bil a'n rhoi sylfaen i chwaraewyr fel Bradley a loc chwarae oddi arno fe. Ond pan dath y cyfle wedyn ddim yn digon clinigol. Elliot yn gadael. A mae Alan Perry'n ymlaen i le fo. 10 munud o gicio'r smotyn. A mae Elliot Evans yn gadael y maes. Hynny o bosib chydig bach o syndod. Ac o sbiwch ar hyn. Adam Davies yn mynd i adael ymwyr wedi gadael y maes. A mae Connor Evans yn dod ymlaen yn ei le fo. Ie, bydd o'n hapus bod ni'n dangos hon eto. Trio fe fe'n glin. A wedyn, methu'r bel. Ti'n gweld, mae yn un o'r digwyddiadau. Ni'n deud wnaeth o'n cysgu heno os maen nhw'n mynd allan. Bydd y dyn yma mewn sefyllfa debyg oherwydd dyna pa mor agos, dyna'r gwahaniaeth sy'n gallu bod o fod yn yr rownd yr wyth ola neu beidio. Evans. Y newidiadau'n cael ei gwneud. Evans yn ceisio gwneud ei farc yn syth. Ia, be sy'n mynd drwy feddwl o? Da ni'n gwybod be sy'n mynd drwy feddwl o. Y dyle fo wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. A dyna di bywyd y mysodwr, dwi'n cytuno fo Gwennan, mae wedi cael gêm dda, mae wedi bod yn bositif. Bradley yn bod yn bositif. At Lock sydd wedi bod yn bositif drwy'r gêm. A Sears yn mynd ar rythyn i'r cwrt. Hynny'n creu chydig bach o le. Bradley, meddwl am Aneli, yn y diwedd yn arafu. Sears yn dal ar gael. Sears rywsyd yn cael ei bêl mewn ac yn y diwedd honna yn ddiniwed gan Mooney. Wel, yn y rownd diwetha, oedd goliau Met 4 munud o ddiwedd y gêm a wedyn 2 funud wedi'r 90. Oedden nhw ar ei holi efo 4 munud o'r gêm yn weddill. Bradley, ydyn nhw ar ei holi eto. Cael ei gael awr yn dda. Oedd honna'n dacl hyll. Oedd honna'n dacl hyll iawn. A mi fydd ne helynt fan hyn o bosib i Mooney. Helynt?
os a'n gallu bod o melyn ydy'r gerdyn yn llaw y dyfarnwr a gallwch chi weld ymateb chwaraewyr Met. Allwch chi weld a gallwch chi ddeall i hymateb nhw. Dwi'n meddwl bod o'n ffodus i gael melyn tro yma. Mae yna cwpl o dacls di bod a ti'n meddwl, dyfarnwr penderfynu cywir. Bod ni weld ti eto, dwi'n meddwl bod o'n ddigon hwyr a mae'n glanio ar ei goes o. Tybad ydy o'n siarad efo rhywun os yn newid meddwl na mae'r cerdyn melyn yn ei law o. Dwi'n meddwl bod hon ddylia bod hon yn goch. Heb weld i eto, jyst y teimlad reit ar yr eiliad gyntaf. Wel, mae Sam Richards yn dal lawr. Ie, gwni weld yma, dyma fod dod i fewn. Mae'n nerthol, dwi'n meddwl bod o mewn rheolaeth. Ac eto, allan ni fynd yn ôl blynyddoedd, 15, 20 mlynedd yn ôl, dim yn gerdyn coch. Dyddi yma, da ni yn gweld cerdyn coch am lain a hynna. Ie, ti'n gweud allan o reolaeth, ond mae'n hwyr, mae'n effernol o hwyr, achos mae'n hwyr, achos mae'n mynd ar y coes. Cefn edrych actually yn cysylltu gyda'r penglin. Mae'n ffodus iawn. A'r coes cefn hefyd yn dilyn trwyddo, so o ran letters o'r law, bys y mwyafrif o gemau bys yna'n cadw goch yn syth. Wel, ar ei ffordd, mae VAR un pêl-droed ni yma yng Nghymru. Ond fas yna ail edrych di bod ar honna, dwi bron yn sicr. Ti'n gwybod hefyd gael yr ymateb o bawb, a ffordd nath pawb ymateb. Ac yn sydyn, a ni'n mynd mewn i'r 5 munud ola o fewn eiliadau. Mae yna apelio am bopeth, mae yna brotestio am bopeth. Mae'r bêl gan Bradley. Bradley'n chwilio am yr eilydd Connor Evans. Mae'n ôl gan Bradley. Mae gennau deimla bod gen ni funudau tanllyd o'n blaenau ni. Bradley allan at loc sy'n wastad ar gael. Gyffyrddiad bach twt ganddo fo. Mae'n edrych mor gyfforddus ar y bêl. Ac yn sydyn dio ddim. Sears. Mewn. A mae honna'n dacl sy'n ildio trosedd gan Mwandwe. Dwi'n meddwl bod Sears yn gwneud be mae Mwandwe di wneud i lot o bobl, lot am ddiffynnu dros y blynyddoedd. Mae o'n taflu hyn i fewn yn gwybod bod y cysylltiad yn dod. Mae jyst yn rhoi hi mewn sefyllfa lle mae'n gwybod dwi'n mynd i gael cic, dwi'n mynd i syrthio, dwi'n mynd i wneud mor o mynydd allan o hon. Mae o'n gic rydd. A rwan, Caernarfon dal i fod ydy'r tîm sydd yn pwysio, ynddo. Ie, nath e roi hi'n bron iawn mewn sefyllfa. Mae'n dweud methu gwneud i'n byd ond i gicio fo. Ond mae'n gic mewn safle da. A mae Lock a Bradley yn paratoi i'w chymryd i'r rhyngddyn nhw. A da ni a 4 munud a hanner o'r 90 yn weddill. Mae'n gic dda! Harris nod yn mynd amdani. Cic gornel ydy'r diweddglo. Ie, bron bod Lock yn mynd efo'r knuckleball yma o'r ongl yna efo croesiad. Mae'n chydig bach o dip, mae'n chydig bach o whip, chydig bach o bob dim ar hwnna. A mae'n mynd i gael cyfle i daro cornel. Fydd o'n gobeithio fydd yr un mor fygythiol. Cornel, un arall, mae'n mynd i gael gafel arni! Oddi ar y llinell. A mae dal yn gyfartal. Bradley yn ôl at Lewis. Lewis at Lock. Mae Lock bod llu o le. Lock yn tanio. Mae'n taro'n erbyn cefn yr eilydd. Perry. Lock eto. Cyflymu. Llwyd ar y sbardyn. Cic gornel arall. Caernarfon sy'n gwasgu. Ie, mae'n tydyn y Cris i fama, de. Da ni jyst yn gweld. O, ia, dim dig. Cic gornel wedi cael ei chymryd yn sydyn. Y bêl nôl at Lock a'i cymroddi. Lock. Lewis! A mae'n mynd mewn! Ac dwi'n meddwl bod Paolo Mendes yn hawlio mae fo gafodd y gyffyrddiad ola. Ond ta waith, mae Caernarfon di sgorio a mae yna 3 munud 9-2 i'w chwarae ac ai dyna'r gol sy'n mynd â nhw i'r 8 ola. Ie, sa'n rhaid ni ddeud, os mae yna dîm sy'n heiddi bod ar y blaen, Caernarfon ydy'r tîm yna. Ond diolch moch pwy sy'n sgorio na di. Met Caerdydd yn ymateb yn rhy ar y deg, ddim am y tro cynta i'r gic yn cael ei gymryd yn fer. Neb yn dod allan i gau y bêl i lawr. Iwan Lewis yn meddwl, oce, na i sticio mewn ardal ddygythiol. Mae yna gymaint o ddynion, gymaint o gyrff. Ti byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ydy'n cyffwrdd Mendes? Gawn ni weld? Yndi, a mae o'n trio hefyd. Di o'na ddim yn taro targed. Mendes, di o'n just yn ei daroi. Mae o'n gwybod yn union be mae'n neud yma. Cyffyrddiad lle a bosib, fewn a hi. Ac i'r Caernarfon ddim taflu honni ffwrdd rwan, dos bosib.
Nath e shifftio I droed mor dda fyna. Chos mae'r pel yn dod mewn yn gyflym iawn. Mae'n anodd iawn weithiau I cael allan o'r ffordd, neu I jyst cael y cyffyrddiad bach, a mae fe'n gwneud wirthiau I gael rhyw fath o cyffyrddiad, mae cyffyrddiad lleia, ond yr un holl bwysig. Be na ddeud ydy, mae Met Caerdydd I ail ddechrau'r gêm tair gwaith a cicio'r bel oddi ar y cae. Nawn nhw'n wneud wwan tro yma. Yndi. Pam maen nhw'n wneud hynna? Dwi'n yn dallt. Maen nhw'n ar ei holi a maen nhw'n cicio'r bel oddi ar y cae, ar bwrpas. Weithiau jyst tacteg tiriogaeth mwyn ag unrhyw beth nag yw e. Jyst gwasgu lan pawb ochr yna tri ennill wedyn methiant o'r bil lan, uwch lan mewn aldar. Efo munud I fynd, a ti ar ei holi mewn gêm gwpan, ti angen y bel I sgorio. Wel, maen nhw wedi cael ei nôl yn syth. Nawr te, gwaith amddiffyn gan Caernarfon, gwaith taflu popeth ymlaen gan y Met. Sgoriwr y gol sy'n gwahanu'r ddau dîm ar hyn o bryd. Mendes, Allnad Bradley. 10 eiliad, a fe welwn ni faint o amser sy'n mynd I gael I ychwanegu. A mae Caernarfon yn dal I chwilio. Reynolds. Mae rhaid I Met wneud bopeth yn gyflym nawr. 4 munud o amser ychwanegol. 4 munud rhwng Caernarfon a'r 8 ola. 4 munud i'r Caernarfon yn meddwl rhwng bob yn ffefrynnau am y cwpan. Wel, mae'n aros lawr, ond mae'n dal I feddwl am y gol na. Cafodd Lewis chwip o afel ar ei ergyd, ond oedd angen y cyffyrddiad yn doedd. Ie, sbia arno fo. Mae'n glyfar dydi, ti'n gwybod? A mae'n gwybod, diolch angen gormod o gyffyrddiad, just y cyffyrddiad lle a bosib, just geidio I fewn. Honna sy'n mynd I ennill y gêm yn debyg rwan. Harrison, nôl ymlaen. Dwy. Morris, yr eilydd. Tafliad I Met, mae yna frys. 91 munud oedd di mynd pan sgoriodd Met y gol fuddigol yn erbyn y Seintiau. Maen nhw'n gallu sgorio goli o hwyr. Mae yna newid arall yn mynd I fod, a mae Morgan Owen yn mynd I ddod ymlaen I warchod y fantes efo Josh Locke yn gadael y maes. Mae yna ffrio ar y fainc. Locke yn gadael un o chwaraewyr gorau'r gêm yn y marn I. Mae wedi bod mor ddylanwadol, dim bris o gwbl. Cafden Felen, dwi'n meddwl I Richard Davies. Cafden Felen, deud chydig bach yn ormod. Ti'n methu tric na gwys Nick. Hwnnw. A Craig Hanford is-reolwr y Met o bosib yn cael Cafden Felen hefyd. Ac oedden ni'n iawn o'n, mi oedd na rhywbeth bach yn digwydd ar y fainc. Mae gynnon ni bron bob peth, ond ar hyn o bryd, gan Caernarfon mae'r hyn sy'n bwysig, sef y fantes. Munud a hanner o'r 4 I chwarae. Mwni fyny'r cae. Chwilio am Connor Evans. Nôl mewn â hi. Peniad pwysig allan. Oedd yma'n beniad da nag oedd. Rhoi dîm dan bwysau. A mae'r bel yn disgyn I un o'r eilyddion. I Hallam Perry. Ond nawr te, mae gan Danny Gossett. Ac o'i flaen o, mae Connor Evans. A mae Gossett ddiitha roi allan. Morgan Owen oedd ar yr hither o Dwy am dacl. Dwy. Closer arno, mae ser yn y gêm o Anthony Jones. Ser yn y gêm I fi, ddim yn penderfyniad hawsa I wneud, ond Iwan Lewis dwi'n mynd. Mae wedi creu y gol fuddigol, ond dwi jyst yn meddwl y math o gêm, ddim un o'r ymysodwyr wirioneddol yn syrenu, ond hwn yn ganol cae, yn rhoi y tân allan yn amddiffynol, ond wedyn, mae yna jyst rhyw edge bach gwahanol iddo fo, dipyn o berfformiad yn ganol cae mewn gêm hynod gystadleol. A mae rhaid I fi ddeud, mi weles I Owain yn rhyw hanner oedi pan welodd o y dacl y gan Dwy, ond dyma'r gyfle mae Pedwaredd, mae ar ben! Ar eilydd,
Connor Evans yn rhoi Caernarfon yn gwbl ddiamheuol mewn i'r 8 ola. Oedd hi bron yn saff ta beth. Mae hi nawr Met 2, Caernarfon 4. Ie, Sean Bradley eto de, twistio, yn troi, a wedyn jyst y pwysau yn berffaith ar y bas. A mae Sean di greu gwahaniaeth heddiw. O bosib, ddylia fod i gael ser yn y gêm. Mae'n rhy hwyr rwan, Siori boi. Ddylia chdi di gwneud hynna 2 funud yn gynt. A wedyn, jyst cadw dy ben, taro'r targed. Un o'r redau'r gornal, de, i wasti amser. No way, never. Fel ymysodwr, rhy gri, cyrraedd y bel gynta. A wedyn, jyst taro'r targed. Fewn a hi, ond efo y tîm ar frig y tabl, yn ail yn y tabl, yn drydydd yn y tabl, allan o'r gystadleuaeth. Mae fyny Caernarfon rwan, ddelio efo'r pwysau yn y marn ni o fod y ffefrynna i ennill y gystadleuaeth yma. Mae Connor Evans wrth gwrs di gweld Carden Felen am dynnu gris, ond buddigoliaeth heddiannol. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl pan ti'n asesu y gêm gystadleuol, a dyma nhw eto yn gwneud yna. A lleisiau cefnogwyr, yr ymwelwyr glywchi. Mae'r tîm sy'n bedwaredd yn uwch gynghrair Cymru wedi sicrhau mai nhw sy'n symud i mewn i'r 8 ola. Mae wedi bod yn dymor o enwau mawr yn gadael. Mae yna'n arall di gadael heno. Met Caerdydd oedd arrediad mor ardderchog allan o'r cwpan. Y goliau'n dod, wel, Bradley gynta i'r ymwelwyr, Reynolds wedyn yn rhoi y tîm cartre y gyfartal, a Caernarfon ar y blaen, ar ei hôl i wedyn, cyn i Sears i gwneud yn gyfartal, wedyn Mendes a Connor Evans yn selio'r fuddigoliaeth. Drama, Met Caerdydd 2, Caernarfon 4 ar y pennead, Sioned. Wel, Richard Davies, Sion gyfarchiadau enfawr. Mae Caernarfon drwodd i rownd yr 8 ola yng Cwpan Cymru, ond oedd e'n eitha dramatig ar y degau mas na hynna. Oedd ni'n gwybod bod ti'n mynd i gêm galad. Mae Ryan, mae'n gwybod yn union beth mae eisiau gwneud efo'r hogia yma, ac maen nhw'n llawn egnis, oedd o byth yn mynd i fod yn hawdd, a wedyn i cael yn trwy'n ar y blaenau, oedd o'n gret, a wedyn oedden ni'n meddwl bod ni wedi iltio'r gol na'r amser gwirion, just cyn amser, a wedyn i allan a dangos y cymeriad nathon ni, a wedyn dangos y quality ar yr adegau, lle mae'n bwysig yn ymwneud Adam Davies di gael un chance o fanna, ond mae rhaid o sgorio fanna, achos mae moments mewn games yma mor agos, small margins lle, ond na, i fynd ymlaen wedyn a wneud mynd nathon ni, allan bod mwy plis na frogia chwarae teg. Ie, ti'n efo sôn am y cymeriad sydd gan y garfan yma, just pa mor allweddol oedd hwnna heno? A dyna, mae gen i cyrff yn dod nôl, wan, da ni'n gosod sy'n gallu dod nôl, Paolo Mendes yn ôl, da ni'n dechrau cael sgwad ni'n ôl at ei gilydd, a mae'n gwneud gwahaniaeth, i'r hogiau yn y sella na, ac i ni'n gallu newid newidiadau allu, so, ia, edrych ymlaen i rownd live ar y teli fan ni. Yn dy ben di o ti wedi dechrau paratoi ar gyfer cicio'r smotyn? Na, da ni'n byth yn, da ni'n rhaid da yn cicio'r smotyn, lle, ond da ni o hyd gofyn hogiau be maen nhw eisiau gwneud, pwy sy'n ffansi, a wedyn jyst mynd o fanna. Ac ar ôl canlyniadau heddi, Rich, mae yna gyfle enfawr nawr i bob clwb sydd ar ôl yn y gystadleuaeth. Just pa mor benderfynol i chi neu ei gyd jyst amdano'r gêm nesaf ar hyn o bryd? Ia, a fel ti'n dweud, Sion, fe pawb yn sbio ni. Mae rhywun yn mynd yn ei hanes yn Gymru flwyddyn yma, so da ni'n gobeithio na ni fydd o. Rich, llongyfarchiadau, diolch. Ie, llongyfarchiadau i Caernarfon, y cefnogwyr dal yma'n cymeradwyo'r chwaraewyr, a mae'n teimlo fel canlyniad mawr iddyn nhw. Ydy ma fe, ond nhw ddim ar rediad gorau, bod nhw wedi dechrau'r tymor yn arbennig o dda, so mae hwn nawr yn gallu troi tymor nhw. A cyfle wirioneddol i mynd ymlaen yn y cwpan yma nawr, achos mae, fel ni'n gweud, y tri uchaf yn y gyngor allan. A fydden nhw'n wir yn ffansio hynna, achos oedd hwnna'n perfformiad a hanner heddiw. Ie, ochr arall y geiniog wrth gwrs yw'r tîm sydd wedi colli Met Caerdydd. Dewch i ni glywed gan i'r rheolwr nhw, Ryan Jenkins gyda Sioned. Wel, Ryan, noson siomedig i Met Caerdydd, dy argraffiadau di wedi'r gêm? Dim byd lot yn y gêm o gwbl, just moments bach. Falle moments allan o'i dwylo yn hunan, yn teimlo falle bod ffawl un ochr y cae, maen nhw'n mynd lawr yr ochr arall yn sgoro, ac tyn iawn. Y ddoi tîm, really, gyda digon ar y gyfan gwbl, ond nhw sydd i ennill a neisiau dy fe heddi. Pa mor anodd yw pan sdim byd yn gwahanu'r ddau dîm i falle
meddwl am syniadau newydd i fod bach fwy creadigol? Chi gorfod jyst aros yn y gêm a gobeithio bod y moments yn cwmpo i chi. Tywod, ni heb 45 heddi, oedd wedi taro ni ar ffordd o'n ni'n mynd i ware. Ac, oedd ddim lot yn y gêm o gwbl. A fel wedys i, fi'n credu oedd moments lle cwpl o bethau yn mynd yn erbyn ni. Ond llawn clod i Caernarfon dod lawr fan hyn cyn y dolyg a mynd trwyddo yn y rownd. A fi'n gobeithio bod nhw'n mynd ymlaen i ennill y peth. Dyfa'r ffoment mawr o ran Met Caerdydd oedd mynd ar y blaen a wedyn ni ildio mor gyflym ar ôl y gol yna. A wnaethon ni ddim am ddiffyn y postyn pella mor dda yna. Ond y gweini oedd y niferoedd yn y trydydd ni. Oedd 8 ohonyn nhw yn erbyn 7 neu 6 o boys ni. So dyna pam maen nhw yn uwch na ni yn y cyngor hefyd, achos mae gyda nhw y momentum na i allu gwthio. Mae gyda nhw boys mawr cryf sydd gallu delio gyda pethau un yn erbyn un yn y cefn hefyd. So, jyst pethau bach, dim byd lot. Fi'n falch iawn o'n boys fel fi wastad wedi bod. Pa mor ifanc yn ei heddi, Sam Segan yn gol, 19 mlwydd oed. Mae boys wedi dod mewn o Abertawe heddi, un yn 2 ar 15, un yn 19 eto. So, chwarae teg ni boys ifanc yn ni gwella oherwydd hynny. Ni gyd yn gwybod jyst pa mor agored mae Cwpan Cymru eleni. Ryan, faint o gyfle ti'n teimlo bod chi wedi colli heno? Ydw, yn sicr ar ôl curo y Seintiau. Os ni edrych ar y 9 gêm diwetha ni wedi wario yn y Cwpan Cymru dros y 3 yn y 4 blynedd, ni wedi wario Seintiau 3 gwaith. A ni heb cael y look sydd yn y dro, fel ni'n gweud. Ac ni dod yn erbyn tîm anodd eto heno. So, falle un diwrnod gawn ni bach o dro bach fwy ffodus sydd yn caniatáu ni, ond chi gorfod ennill y gemau hefyd. So, ni weld sut mae'n mynd. Ni gorfod ennill y gemau nawr i fod yn y 6 ucha, a gawn ni weld sut ni'n mynd o fanna wedyn. Ryan, diolch. Diolch iddo. Mae trefn y gemau wedi bod yn bwnc llosg, felly bydd yr enwau'n dod allan o'r het, neu sa'n gwybod beth sydd gyda heno, felly rhyw fowlen nos lun ar heno yn fyw ar S4C. Caernarfon yn y fowlen oherwydd beth ddigwyddodd yn yr ail hanner, ond Gwennan, fel oedd Ryan Jenkins yn sôn fan yna, Met yn mynd ar y blaen, felly dyn nhw wedi dal mlaen yn hirach. To nhw'n clinigol iawn, achos nath nhw ddim creu llawer trwy gydol y gêm, a peniad bach hyfryd fan hyn. O'n i gweud o ran, just yr effaith gath Roscoe fan hyn, just i blocio Smith, a wedyn peniad dda, a ni'n teimlo fel, wel, maen nhw wedi bod yn clinigol, ond reit ar ôl hynna, syth ar ôl hynna, Caernarfon yn dangos, just agwedd nhw i taro nôl yn syth, ac o'n nhw'n llawn heiddiannol, o'n i'n teimlo, nhw oedd y tîm, oedd yn edrych fel o'n nhw moyn fwyaf, o'n nhw'n fwyaf corfforol, agresif yn y gêm hefyd, ond mae amser i'r gol yna yn hanfodol, achos yn syth nôl mewn i'r gêm wedyn, yn codi hyder nhw eto, a eithon nhw ymlaen wedyn i yn amlwg ennill y gêm, ond o'n nhw'n domineddu meddiant, o'n nhw'n domineddu peli gynta a peli trwy gydol y gêm. Wel, mae'r ystadegau newydd hedfan trwyddo ar y sgrin, a mae hwnna'n cadarnhau hynny, dim tanseilio, ond cadarnhau'r cyfan, Caernarfon yn bell ar y blaen o ran ymdrechion. Dyw hynny ddim wastad yn golygu bod chi'n ennill y gêm, ond falle bod yn golygu mai dyma sut nath y gêm orffen. Caernarfon yn cael y goliau hwyr yna. O'n i'n teimlo, yn wedig ar adeg yma, oedd 5 munud oedd cornel ar ôl cornel, o'n i'n teimlo fel oedd y gol yn dod, jyst siwmedig o ran safbwynt Met Caerdydd yn y ffordd o amddiffyn, gallen nhw wedi bod gymaint yn gyflymach i cael allan. Ti'n gwybod os mae 2 yn fyr, ti angen anfon 2 allan wedyn i amddiffyn. A fel wedys i, jyst o gwiriad bach, nath yn arbennig o dda fan chwarae teg jyst i newid traed yn gyflym. A unwaith mae hwnna'n mynd mewn, mae'r pwysau arno, oedd yn gol mor hwyr. A wedyn yn amlwg oedd y Pedwaredd wedi dod, achos oedd rhaid i Met Caerdydd gorfodi fwy o dynion ymlaen i ceisio cael nôl mewn a cael y gol i cymryd ei cic yr smoten. Caernarfon yn hapus heno. Mwy o mateb nesaf, nôl yn ni at Sionet? Wel, Siôn, chi newydd meddu tîm arall o uwch gynghrair Cymru gyda'r rownd yr wyth ola yng Cwpan Cymru. Siwr ych chi'n teimlo? Yndan, hapus iawn. Da ni'n gwybod preth o dro i wneud, oedd yn lle tyff i ddod i. Ond na, nath yr ogia chwarae'n superb. Dwi'n meddwl yn ei llawn hyddi'r canlyniad a mlaen i'r nesaf fan. Iwan, nes ti war y rhan allweddol yn y drydedd gol yna ergyd hyfryd i Paulo Mendes. Siarad ni trwy fe? Dwi'n meddwl oedd y fainc yn gweithio yn fi i loci roed i'n y bocs, ond nes i weld y cyfle. Oedden nhw jyst yn trio rhoi di mewn i area draws gol, ac yn ffodus gath Paulo twtch ola. Siôn, o'n i jyst yn siarad gyda Richard Davies, nath e sôn am faint o gymeriad, nath chi ddangos heno. I chi fel chwaraewyr yn teimlo hynny? Oedden do, nathon ni considio ar adag
drwg just cyn yr hanner amser. Ac oeddwn ni'n gwybod ddothon ni'n ôl allan yr ail hanner a dwi'n meddwl nathon ni, fel o'n i'n dweud llawn hyddi a gathon ni chances allu sgorio chydig bach mwy. Ond ddanos cymeriad da chwarae teg. A boes bach, mae cyfle gwych gyda chi nawr wrth feddwl am y clybiau sydd ddim yn y cwpan ragor. Pa mor hyderus i chi Iwan bod chi'n mynd i fod yn y rownd derfynol yna? Dwi'n meddwl bod pawb yn gwybod cyn y gêm yma bod hi'n gêm enfawr o dyna be oedd y negas yn y stafell newid cyn y gêm bod i beidio gadael yn byd yn y stafell newid a bod ni'n cymryd y cyfle oedd yna i ni. Ac gwn i o pwy gwn i'n y rownd nesaf hwn. Jyst yn glai iawn chi mas hynna, dathlu? Da ni yn fynd a lot o ddathlu yn y siop. Llawn gyfyrchiad y faes dyna. Mae'n yn heiddi dathlu hefyd. Dyma'r cadarnhad i chi felly. Yr 8 ola. Mae yna 4 clwb uwch gyngor Cymru. Flint, Bari, Bai Colwyn a nawr Caernarfon. 2 glwb o'r ail hain. Rhyl a Ceired Trelai. A wedyn ni o'r drydedd hain. Bangor 1976 a Bai Trearddur. Mae yna ogwydd o gleddol i'r 8 ola hyd yn oed. Yr enwau allan o het ar heno. Mor gyffroes. Hyn i ddod nos lun yn fyw ar Esdrec am 7. Ac unwaith eto, pwy o'r sut fydd y pelin yn glanio. Ond mae yna lot o glybiau'n llygadu'r cwpan yma nawr. Fel wedyn ni o'r ddechrau'r noson. Pa mor hyfryd yw e hefyd i gweld tîmoedd yn dod o'r cyngreiriau gwahanol hefyd a jyst yn dangos. Mae pobl yn dweud gyda amser, falle mae'r cwpanau yma ddim mor bwysig. Ydyn maen nhw. Mae'r chwaraewyr ar bob lefel yn edrych ymlaen a fydd pob un yn trwyn mewn achos fydden nhw'n cyffroesi fel pwy maen nhw'n cael. Ewrop hefyd, wrth gwrs. I'r enillwyr, Gordon, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Mae boes Caernarfon yn heidio i ganol Caerdydd, fi'n credu, jyst rhybydd yw hwnna i chi, rhaid bod chi'n gwneud yr un peth. Diolch am eich cwmni, Cwpan Cymru. Cyffro yn parhau fan hyn, enwau allan o'r het nos lun ar heno, uchafbwyntio ar S4C o ran sgorio hefyd nos lun. Digon i ddod, mwy o chreuon i ddod, yr newyddion ar S4C heno. Hwyl fawr i chi, ta-ra.